Wɛ̈t ke ruandït aram ruan kööl mɔ kuac ëbɛ̈n ke wut Baidït. Ruan cï mit mit ta bäny ke thiak röt. Wɛ̈t ke ruandït aram ruan kööl mɔ kuac ëbɛ̈n ke wut Baidït. Ruan cï mit mit ta bäny ke thiak röt. Ruanda cï röt gam wä wut Aŋakuic tëŋ a kɔc cï puc baai de bɛ̈ny, baai de bɛ̈ny. Ku yen baai wut de dït anhiɛm wok ka de bɛ̈ny, baai ka de bɛ̈ny ku wä dïc man yär nyan pan ma yɛn biur. Man yär in cu loor abɔl Garaŋ ma nyan bɛ̈ny atur dïn awudɛɛr ade wiŋ thiek bɛ̈ny ma nyun naŋ ajak. Manyuɔn Makuɛn Lual wën bɛ̈ny akur ajïth. Man yär in cu loor abɔl Garaŋ ma nyan bɛ̈ny atur dïn awudɛɛr ade wiŋ thiek bɛ̈ny manyun naŋ ajak. Manyuɔn Makuɛn Lual wën bɛ̈ny akur ajïth. Bɛ̈ny cï röt yök adhɛŋ wun bɛ̈ny ma nya luɔŋ wun bɛ̈ny atul dɛr. Adhɛŋ cï man wɛ̈ɛ̈t mama kon riäŋ ma wan awundït atir ajök bï la län anyuät aca leec ma tïŋ cï ŋiɛc wɛ̈t ba wil ŋic. Yï lɔ pan tiɛŋ adhɛŋ mama acol Bol ayɔm nyan wut dhɔŋ ba but juet jak nyan Bol aŋɔr kuei. Yï lɔ pan tiɛŋ adhɛŋ mama tïŋ riu rɔt. Aŋakuic ka cï loor in cï ɣöö liu ciɛɛŋ wɔ pan Madɛŋ Kiir wɔ pan Ajaŋ Nyɔk pan bɛ̈ny Aram Kɔ̈u. Ku ye pan nyɔŋ nhial pan nhial ajök ye rin ke cuk loor ciɛɛŋ duk acï ɣök liu an cï röt yök adhɛŋ Diamond ya cie nyak. Abäny ke thiak röt Aŋakuei ke wundït dɛr. Abäny ke thiak röt Aŋakuei ke wundït dɛr. Nyan bäny in cu loor kɔc la cök athiɛɛk ke nyanden dɛr wundït nyan pan ma yɛn biur pan mac aguek. Yïn ke cu lɔc wɔ wun cï tëŋ bɛ̈n an cï röt yɔ̈k diɛɛr Diamond nyan kapat. Abaŋ diɛ man akut na jɔl acath kueer abaŋ la lɛm lɛm Diamond bia cie gɔk. Abaŋ diɛ man akut na jɔl alath kueer abaŋ la lɛm lɛm Diamond bia cie gɔk. Ke diɛ ba diɛr ku lɔɔr buk nhiɛɛr da cuɔt tueŋ. Kënë ke ruan kɔc ŋuɛ̈n kɔc nɔŋ mïth. Thiën ke jɔl ku cuɔt bu nyuɔɔth bï baai nɔm. Kënë ke kul ruai jɔku ruanda cɔɔram. Kënë ke kul da jɔku ruanda cɔɔram. Wudɛɛr ade weŋ ke wundït cï tëŋ wulëŋ ajak ka looi ruai. Ku kɔc panda acï loor wan maath ayor kuɔl, ku yïn nyan ke ye buɔny naŋ ajak ku pamɛth cak acï loor. Madhiɛɛdu na tim, ku nɔnɔ de kuɔl Bol ayɔm, ku nɛnɛr Magɔŋ ayɔm, ku nɔnɔr Mabior Bol ayɔm ka cï loor. Abaŋ diɛn cï man wɛɛt, kë diɛk acï dalam Diamond. Yen Diamond adil, Diamond ka ril yök, Diamond ya calom. Baŋ diɛ nyan kapat, kë diɛk acï dalam Diamond. Yen Diamond adil, Diamond ka ril yök, Diamond ya calom. Baŋ diɛ nyan kun bï, kë diɛk acï dalam Diamond. Yen Diamond adil, Diamond ka ril yök, Diamond ya calom. Baŋ diɛ nyan wɛr kök, kë diɛk acï dalam Diamond. Yen Diamond adil, Diamond ka ril yök, Diamond ya calom. Baŋ diɛ mɛnh juɔr koc, kë diɛk acï dalam Diamond. Yen Diamond adil, Diamond ka ril yök, Diamond ya calom. Wɛt ke ruandït aram ruan kon ma kuac bɛn ke wut Baidït. Ruan cï mit mit ta bäny ke thiak röt. Wɛt ke ruandït aram ruan kon ma kuac bɛn ke wut Baidït. Ruan cï mit mit ta bäny ke thiak röt. Ruanda cï rot gam wɔ wut Aŋakuic tëŋ aa kɔc cï puc baai de bɛ̈ny, baai de bɛ̈ny. Ku yen baai wut de dït anhiɛm wok ka de bɛ̈ny, baai ka de bɛ̈ny, ku wɔ dïc man yär nyan pan Mayɛn Biöör. Man yär yïn cu loor Abɔl Gäräŋ ma nyan bɛ̈ny atur dïn awudɛɛr ade wiŋ thiëk bɛ̈ny Manyun naŋ Ajak, Manyuɔn Makuɛn Lual wën bɛ̈ny Akur Ajïth. Man yär yïn cu loor Abɔl Gäräŋ ma nyan bɛ̈ny atur dïn awudɛɛr ade wiŋ thiëk bɛ̈ny Manyun naŋ Ajak, Manyuɔn Makuɛn Lual wën bɛ̈ny Akur Ajïth. An cï rot yök abɛ̈ŋ wun bɛ̈ny Manyaluɔŋ wun bɛ̈ny Atul Dɛr. Abɛ̈ŋ cï man wɛ̈ɛ̈t mama Kon Riäŋ ma wan awundït atir ajök bï la län Anyuat aca leec ma tïŋ cï ŋiɛc wɛ̈ɛ̈t ba wil ŋic. Yï lɔ pan tiɛŋ abɛ̈ŋ mama Acol Bol Ayɔm nyan wut dhɔŋ bap wut juëët jak nyan Bol Aŋɔr Kuei. Yï lɔ pan tiɛŋ abɛ̈ŋ mama tïŋ riu rɔt. Aŋakuic ka cï loor yïn cï ɣöö liu ciɛɛŋ wɔ pan Madɛŋ Kiir wɔ pan Ajaŋ Nyɔk pan bɛ̈ny Aram Kɔ̈u. Ku ye pan nyɔŋ nhial pan nhial acök ye rin ke cuk loor ciɛɛŋdu ka cï ɣök liu an cï rot yök abɛ̈ŋ Diamond diɛ cie nyak. Wa cï ruääi wɔ wun cï tïŋ bɛ̈n wa ke dɛɛr ade wiŋ adhiŋ ke thiak röt. Wa cï ruääi wɔ wut Aŋakuei bɛ̈n wa ke dɛɛr ade wiŋ adhiŋ ke thiak röt. Wa cï run mat ruan puɔth cï kɔc rut piŋ. Ruan Manyuɔn Makuɛn Lual ku Abɔl Gäräŋ Many man Akuur Abɔl ë nyan cï piöc Abɔl man yär Abɔl thiekic adït. Wa cï run mat ruan puɔth cï kɔc rut piŋ. Ruan Manyuɔn Makuɛn Lual ku Abɔl Gäräŋ Many man Akuur Abɔl ë nyan cï piöc Abɔl man yär Abɔl thiekic adït. Ku wɔ dï nyan bɛ̈ny Walɛn Alir Mac, ku bɛ̈ny Walɛn Mabiɛn Mac, bɛ̈ny Maŋuaŋ dït nyanduɔ̈n ka cu lööm. Abɔl yïn nyan bɛ̈ny, nyan bɛ̈ny Walɛn Deŋ Thiër Buk, ku Many Gäräŋ Mac, aku rou nyanduɔ̈n ka thiäk bäny. Ku Madiŋ Gäräŋ Mac, ku Riäŋ Gäräŋ Mac, pan Mac Aguek, pan Many Mayɛn ë pan cïn guɔ̈p lum, pan cïn kɔ̈u acuɔl ë pan cïn guɔ̈p lum. Wun bɛ̈ny Agun Makuëi, bɛ̈ny Makër Deŋ Nai, wun Mac Atöl Dɛɛr ë pan ye ŋiɛc ciɛɛŋ, ku Dɛɛr Adɛ̈ Weŋ. Ku banɛ̈r ciɛ̈n ke looi ruääi akek ba kaŋ leec, nɔŋ nɔɔr nɔɔr alith jök, ku nɔɔr nɔɔr ku guɛ̈n riääk, agut riään ë na Deŋ Köm riääk, ai wek ba kaŋ leec, ɛn mɛnh nyan Adhiŋ wut Ater ka ŋic wël. Wɔ wut Aŋakuendït, wɔ wun Alir Aluɔŋ, wɔ cï naŋ ruääi ke wun bɛ̈ny agut ruääi Macar Nyɔk. Wɔ wun Alir Kut, ku bɛ̈ny Kor Nyɔk Ajak ruääi cu looi, ruääi cu looi. Wɔ lɔ jor dhëlëm ku wɔ dï nyan bɛ̈ny, nyan paan la thönyuny, nyan Nathan Yol Gäräŋ Anyiɛth. Nyan bɛ̈ny Makuën Luɛɛth, nyan paan la thönyuny, nyan Nathan Yol Gäräŋ Anyiɛth. Wɛ̈t ke ruandït aram ruan Kon Makuac ëbɛ̈n ke wut Baidït, ruan cï mit mit ta bäny ke thiak röt. Wɛ̈t ke ruandït aram ruan Kon Makuac ëbɛ̈n ke wut Baidït, ruan cï mit mit ta bäny ke thiak röt. Ruanda cï rot gam wɔ wut Aŋakuic tëŋ aa kɔc cï puc baai de bɛ̈ny, baai de bɛ̈ny. Ku yen baai wut de dït anhiɛm wok ka de bɛ̈ny, baai ka de bɛ̈ny, ku wɔ dïc man yär nyan pan Mayɛn Biöör. Man yär yïn cu loor Abɔl Gäräŋ ma nyan bɛ̈ny Atur dïn awudɛɛr ade wiŋ thiëk bɛ̈ny Manyun naŋ Ajak, Manyuɔn Makuɛn Lual wën bɛ̈ny Akur Ajïth. Man Yar yïn cu loor Abɔl Gäräŋ ma nyan bɛ̈ny Atur dïn awudɛɛr adɛ wiŋ thiëk bɛ̈ny Manyun naŋ Ajak Manyuɔn Makuɛn Lual wën bɛ̈ny Akur Ajïth. An cï röt yök adhɛŋ wun bɛ̈ny Manyaluɔŋ wun bɛ̈ny Atul Dɛr. Adhɛŋ cï man wɛ̈ɛ̈t mama Kon Riäŋ ma wan awundït Atir Ajök bï la lan Anyuat aca leec ma tïŋ cï ŋiɛc wɛ̈t ba wil ŋic. Yïn lɔ pan tiɛŋ adhɛŋ mama Acol Bol Ayɔm nyan wut dhɔŋ bä but juet jak nyan Bol Aŋɔr Kuei. Yïn lɔ pan tiɛŋ adhɛŋ mama tïŋ riu rɔt. Aŋa kuic ka cï loor yïn cï ɣöö liu ciɛɛŋ wɔ pan Madɛŋ Kiir wɔ pan Ajaŋ Nyɔk pan bɛ̈ny Aram Kɔ̈u. Ku ye pan nyɔŋ nhial pan nhial acök yer yïn ke cuk loor ciɛɛŋdu ka cï ɣök lëu an cï röt yök adhɛŋ Diamond ya cie nyak. rou, yïn diɛɛr ë wun ë cï deŋ, cï cuɛ̈ɛ̈r nyin na pan ë kɛ̈ɛ̈r. Ku nɔŋ ɛn Mayɔm ë piny an arëër ë wudun nyin kaam athööc ë ke cuɔr gɔ̈k. Ku nɔŋ ɛn Mayɔm ë piny an arëër ë wudun nyin kaam athööc ë ke cuɔr gɔ̈k. Ku nɔŋ ɛn Mayɔm ë piny an arëër ë wudun nyin kaam athööc ë ke cuɔr gɔ̈k. O Nhialic Koc adhie waläŋ Maguɛt. O Nhialic Koc adhie waläŋ Maguɛt. Aya yäŋ cï lëu, ayäŋ ke tim ayäŋ ke rou, tim diɛɛr ë wun ë cï deŋ, cï cuɔr nyin na pan ë kɛ̈ɛ̈r. Aya yäŋ cï lëu, ayäŋ ke tim ayäŋ ke rou, tim diɛɛr ë wun ë cï deŋ, cï cuɔr nyin na pan ë kɛ̈ɛ̈r. Aya yäŋ cï lëu, ayäŋ ke tim ayäŋ ke rou, tim diɛɛr ë wun ë cï deŋ, cï cuɔr nyin na pan ë kɛ̈ɛ̈r. Ku nɔŋ ɛn Mayɔm ë piny an arëër ë wudun nyin kaam athööc ë ke cuɔr gɔ̈k. Ku nɔŋ ɛn Mayɔm ë piny an arëër ë wudun nyin kaam athööc ë ke cuɔr gɔ̈k. Ku nɔŋ ɛn Mayɔm ë piny an arëër ë wudun nyin kaam athööc ë ke cuɔr gɔ̈k. O Nhialic Koc adhie waläŋ Maguɛt. O Nhialic Koc adhie waläŋ Maguɛt. Ayɔr wundɛn athɔŋ ë biɛɛr. Ku ciɛm löŋ akuɛɛr ku cï lëu. Ayɔr wundɛn athɔŋ ë thorë. Ku ciɛm löŋ akuɛɛr ku cï lëu. Nhial ayuɛl ka loi rem ke wun aŋ akuɛɛr ke acie dhëŋ ba yök. Nhial ayuɛl ka loi rem ke wun aŋ akuɛɛr ke acie dhëŋ ba yök. Ku laar payɛn lok röm wär ë mamer, ku laar röŋ ayɛn dɔm duɔɔr ayï röm aguar guën. Dhëŋ nɛn tɔ̈ laar pan tueŋ. Aya keny ma tueŋ ë rem wun le, aya keny ma tueŋ ë aŋa kuënda ku kɔŋɔɔr ayï röm ë, aŋa kuënda ku kɔŋɔɔr ayï wuɔɔdï. Ku kɔŋɔɔr ayï röm ë, aŋa kuënda ku kɔŋɔɔr ayï wuɔɔdï. Ayɔr wundɛn athɔŋ ë biɛɛr. Ku ciɛm löŋ akuɛɛr ku cï lëu. Ayɔr wundɛn athɔŋ ë thorë. Ku ciɛm löŋ akuɛɛr ku cï lëu. Nhial ayuɛl ka loi rem ke wun aŋ akuɛɛr ke acie dhëŋ ba yök. Nhial ayuɛl ka loi rem ke wun aŋ akuɛɛr ke acie dhëŋ ba yök. Ku laar payɛn lok röm wär ë mamer, ku laar röŋ ayɛn dɔm duɔɔr ayï röm aguar guën. Dhëŋ nɛn tɔ̈ laar pan tueŋ. Aya keny ma tueŋ ë rem wun le, aya keny ma tueŋ ë aŋa kuënda ku kɔŋɔɔr ayï röm ë, aŋa kuënda ku kɔŋɔɔr ayï wuɔɔdï. Ku kɔŋɔɔr ayï röm ë, aŋa kuënda ku kɔŋɔɔr ayï wuɔɔdï. Duɔɔr aruɔp aröp landu maŋaat, piny nɔ̈k jɔmɔr cam aliɛɛr, cuat le röör ë rin ke dhodiɛn agäny. Duɔɔr aruɔp aröp landu maŋaat, piny nɔ̈k jɔmɔr cam aliɛɛr, cuat le röör ë rin ke dhodiɛn agäny. Ɛn gɔu anyan cï le ya yari. O, tïŋ wun aŋ akuɛth, tïŋ pale, tïŋ wun agäny ku many. Gɔu anyan cï le ya yari. O, tïŋ wun aŋ akuɛth, tïŋ pale, tïŋ wun agäny ku many. Ɛn gɔu anyan cï le ya yari. O, tïŋ wun aŋ akuɛth, tïŋ pale, tïŋ wun agäny ku many. Gɔu anyan cï le ya yari. O, tïŋ wun aŋ akuɛth, tïŋ pale, tïŋ wun agäny ku many. Duɔɔr aruɔp aröp landu maŋaat, piny nɔ̈k jɔmɔr cam aliɛɛr, cuat le röör ë rin ke dhodiɛn agäny. Duɔɔr aruɔp aröp landu maŋaat, piny nɔ̈k jɔmɔr cam aliɛɛr, cuat le röör ë rin. O tiŋ wun Aŋakuɛth, tiŋ Palek, tiŋ wun Athany ku Manyɔk. Wɔ nyan cï lec apiööc. O tiŋ wun Aŋakuɛth, tiŋ Palek, tiŋ wun Athany ku Manyɔk. Wɔ nyan cï lec ayar. O tiŋ wun Aŋakuɛth, tiŋ Palek, tiŋ wun Athany ku Manyɔk. Wɔ nyan cï lec apiööc. O tiŋ wun Aŋakuɛth, tiŋ Palek, tiŋ wun Athany ku Manyɔk. Ke lɔr ke pan Jɔŋɔŋ bï lɔ tim röt, ku lɔr ke pan bäny baai bï lɔ tim röt. Ke lɔr ke pan Jɔŋɔŋ bï lɔ tim röt, ku lɔr ke pan bäny baai bï lɔ tim röt. Na röm lɔi wɔ Macar. Cï muɔɔr kär jɔt ya bï miu ku ca gam. Na röm lɔi wɔ Macar. Cï muɔɔr kär jɔt ya bï miu ku ca gam. Ka dït guɔ wɔ dï deŋ riääk wun Aŋakuɛth, muɔɔr akɔŋ aruac nyam nyiɛɛr. Wai ya, ma biɛn riɛŋ Ajak. Wo lɔ Kɔŋɔɔr ku Ayual ca nïïm määr, wo lɔ Kɔŋɔɔr ku Ayual ca nïïm määr. Wo lɔ Kɔŋɔɔr ku Ayual ca nïïm määr, wo lɔ Kɔŋɔɔr ku Ayual ca nïïm määr. Wo lɔ Kɔŋɔɔr ku Ayual ca nïïm määr, wo lɔ Kɔŋɔɔr ku Ayual ca nïïm määr. Ke lɔr ke pan Jɔŋɔŋ bï lɔ tim röt, ku lɔr ke pan bäny baai bï lɔ tim röt. Ke lɔr ke pan Jɔŋɔŋ bï lɔ tim röt, ku lɔr ke pan bäny baai bï lɔ tim röt. Na röm lɔi wɔ Macar. Cï muɔɔr kär jɔt ya bï miu ku ca gam. Na röm lɔi wɔ Macar. Cï muɔɔr kär jɔt ya bï miu ku ca gam. Ka dït guɔ wɔ dï deŋ riääk wun Aŋakuɛth, muɔɔr akɔŋ aruac nyam nyiɛɛr. Wai ya, ma biɛn riɛŋ Ajak. Wo lɔ Kɔŋɔɔr ku Ayual ca nïïm määr, wo lɔ Kɔŋɔɔr ku Ayual ca nïïm määr. Wo lɔ Kɔŋɔɔr ku Ayual ca nïïm määr, wo lɔ Kɔŋɔɔr ku Ayual ca nïïm määr. Wo lɔ Kɔŋɔɔr ku Ayual ca nïïm määr, wo lɔ Kɔŋɔɔr ku Ayual ca nïïm määr. Aya lueel amaŋ akuec ke naŋ ɣɔ̈k cuk ke nɔŋ wɔdhie wɔdhie. Aya lueel amaŋ akuec ke naŋ ɣɔ̈k cuk ke nɔŋ wɔdhie wɔdhie. Aya lueel amaŋ akuec ke naŋ ɣɔ̈k cuk ke nɔŋ wɔdhie wɔdhie. Aya lueel amaŋ akuec ke naŋ ɣɔ̈k cuk ke nɔŋ wɔdhie wɔdhie. Ɣɔ̈k cuk ke nɔŋ acïn kë cï döŋ ë amaŋ akuec ke naŋ ɣɔ̈k juɔ̈ɔ̈r ë bɛ̈n ë bɛ̈n. Ja tɔŋ lööm cï tɔŋ adhɛl, ku tɔŋ col ku tɔŋ nyɔŋ aliɛɛr, tɔŋ nyɔŋ ku röm yɔŋ nɔm ajuk ye ka liɛɛr, Mariam raan kën dhëŋ ye panda. Tɔŋ ye moth kën ya ye dhil ya dïn aliau ku dïn amer, ku dïn röm cien ai wek ke dɛm guɔ tɔŋ lööm akum adhil. Ku jɔl aŋa kui̱ da cï thuaak ë miɛn nyin ma juk ke cɔŋ jala. Acï muɔɔr kɔŋ wën cɔ yïn ke wac diɛn Maria Ramaŋ Thiawi. Dɔŋ lëŋ jɔŋ cɔ thou. Raan bï acï ɣöö ben a lɔɔr abï thou. Wa ca yɛn nɔ̈k ke riac ma juk. Raan bï acï ɣöö ben a lɔɔr abï thou. Wa ca yɛn nɔ̈k ke riac ma juk. Aye lueel amaŋ akuec ke naŋ ɣɔ̈k cuk ke nɔŋ wɔdhie wɔdhie. Aye lueel amaŋ akuec ke naŋ ɣɔ̈k cuk ke nɔŋ wɔdhie wɔdhie. Aye lueel amaŋ akuec ke naŋ ɣɔ̈k cuk ke nɔŋ wɔdhie wɔdhie. Aye lueel amaŋ akuec ke naŋ ɣɔ̈k cuk ke nɔŋ wɔdhie wɔdhie. Ɣɔ̈k cuk ke nɔ̈k acïn kë cï döŋ ë amaŋ akuec ke naŋ ɣɔ̈k juɔ̈ɔ̈r ë bɛ̈n ë bɛ̈n. Ja tɔŋ lööm cï tɔŋ adhɛl, ku tɔŋ col ku tɔŋ nyɔŋ aliɛɛr, tɔŋ nyɔŋ ku röm yɔŋ nɔm ajuk ye ka liɛɛr, Maria raan kën dhëŋ ye panda. Tɔŋ ye moth kën ya ye dhil ya dïn aliau ku dïn amer, ku dïn röm cien ai wek ke dɛm guɔ tɔŋ lööm akum adhil. Ku jɔl aŋa kui̱ da cï thuaak ë miɛn nyin ma juk ke cɔŋ jala. An cï muɔɔr kɔŋ wën cɔ yïn ke wac diɛn Maria Ramaŋ Thiawi. Dɔŋ lëŋ jɔŋ cɔ thou. Raan bï acï ɣöö ben a lɔɔr abï thou. Wa ca yɛn nɔ̈k ke riac ma juk. Raan bï acï ɣöö ben a lɔɔr abï thou. Wa ca yɛn nɔ̈k ke riac ma juk. Ane wai ror ë ca wok nyan anuɔk acï ma wën kɔ̈k riɛn. Ai wok man ajak, ai wok muɔny tï. Ane wai ror ë ca wok nyan anuɔk. muɔny tui. Ai ror ë ca woŋ nyan anuɔŋ acï ma kuën kɔ̈k yen. Ai wok ë man Ajak, ai wok ë muɔny tui. Ai wok ë man Maluk. Ai wok ë muɔny tui. Ai wok ë man Ajak. Ai wok ë muɔny tui. Ya pa yum tu. Ë Mariar Yuaŋ awäc tui diɛk ë muɔr aguën. Dödö nya yum tu. Ë Mariar Yuaŋ awäc tui diɛk ë muɔr aguën. Ai ror ë ca woŋ nyan anuɔŋ acï ma kuën kɔ̈k yen. Ai wok ë man Ajak, ai wok ë muɔny tui. Ai ror ë ca woŋ nyan anuɔŋ acï ma kuën kɔ̈k yen. Ai wok ë man Ajak, ai wok ë muɔny tui. Ai ror ë ca woŋ nyan anuɔŋ acï ma kuën kɔ̈k yen. Ai wok ë man Ajak, ai wok ë muɔny tui. Ai wok ë man Maluk. Ai wok ë muɔny tui. Ai wok ë man Ajak. Ai wok ë muɔny tui. Ya pa yum tu. Ë Mariar Yuaŋ awäc tui diɛk ë muɔr aguën. Dödö nya yum tu. Ë Mariar Yuaŋ awäc tui diɛk ë muɔr aguën. Nyan anyïr kë yak keny ma tuel den. Bor agak nyïr ke bäny ma wundiɛ̈. Yök nyan anyïr kë yak keny ma tuel den. Bor agak nyïr ke bäny ma wundiɛ̈. Yök nyan anyïr kë yak keny ma tuel den. Bor agak nyïr ke bäny ma wundiɛ̈. Nyan anyïr ë. Aya keny ma tuel den. Nyan anyïr ë. Aya keny ma tuel den. Ë bɛ̈i wok. Nuɔm ë bɛ̈i wok. Ë bɛ̈i wok. Nuɔm ë bɛ̈i wok. Woi, cï raan nɔŋ nyai. Dhiŋ kul jɔk ca lɔ, cï raan nɔŋ nyai. Dhiŋ kul jɔk ca lɔ, cï raan nɔŋ nyai. Dhiŋ kul jɔk ca lɔ, cï raan nɔŋ nyai. Dhiŋ kul jɔk ca lɔ. Yök nyan anyïr kë yak keny ma tuel den. Bor agak nyïr ke bäny ma wundiɛ̈. Yök nyan anyïr kë yak keny ma tuel den. Bor agak nyïr ke bäny ma wundiɛ̈. Yök nyan anyïr kë yak keny ma tuel den. Bor agak nyïr ke bäny ma wundiɛ̈. Nyan anyïr ë. Aya keny ma tuel den. Nyan anyïr ë. Aya keny ma tuel den. Ë bɛ̈i wok. Nuɔm ë bɛ̈i wok. Ë bɛ̈i wok. Nuɔm ë bɛ̈i wok. Woi, cï raan nɔŋ nyai. Dhiŋ kul jɔk ca lɔ, cï raan nɔŋ nyai. Dhiŋ kul jɔk ca lɔ, cï raan nɔŋ nyai. Dhiŋ kul jɔk ca lɔ, cï raan nɔŋ nyai. Dhiŋ kul jɔk ca lɔ. Ca wun luɔ kuëi thok laŋ ku nyin akɔi majök. Ca wun luɔ kuëi thok laŋ ku nyin akɔi majök. Ca wun luɔ kuëi thok laŋ ku nyin akɔi majök. Ai wok majök jɛ yar kuëi awai nɔm awai nɔm. Thoŋ alɛ yɔu majök jɛ nɔm wer. Ai wok majök jɛ yar kuëi awai nɔm awai nɔm. Thoŋ alɛ yɔu majök jɛ nɔm wer. Ai wok majök jɛ yar kuëi awai nɔm awai nɔm. Thoŋ alɛ yɔu majök jɛ nɔm wer. Ca wun luɔ kuëi thok laŋ ku nyin akɔi majök. Ca wun luɔ kuëi thok laŋ ku nyin akɔi majök. Ca wun luɔ kuëi thok laŋ ku nyin akɔi majök. Ai wok majök jɛ yar kuëi awai nɔm awai nɔm. Thoŋ alɛ yɔu majök jɛ nɔm wer. Ai wok majök jɛ yar kuëi awai nɔm awai nɔm. Thoŋ alɛ yɔu majök jɛ nɔm wer. Ai wok majök jɛ yar kuëi awai nɔm awai nɔm. Thoŋ alɛ yɔu majök jɛ nɔm wer. Tɛ̈n Macar Makuëi naŋ akuëër. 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 Akum dor nyin akur, akum dor nyin piny. Muɔɔr ayen pïu liääp anyäär. Akum dor nyin akur, akum dor nyin piny. Muɔɔr ayen pïu liääp anyäär. Akum dor nyin akur, akum dor nyin piny. Muɔɔr ayen pïu liääp anyäär. Akum dor nyin akur, akum dor nyin piny. Muɔɔr ayen pïu liääp anyäär. Tɛ̈n Macar Makuëi naŋ akuëër. Tɛ̈n Macar Makuëi naŋ akuëër. Tɛ̈n Macar Makuëi naŋ akum dɔ̈ɔ̈r nyin piny. Muɔɔr ayen Julia Panyar, akum dɔ̈ɔ̈r nyin akor, akum dɔ̈ɔ̈r nyin piny. Muɔɔr ayen Julia Panyar, akum dɔ̈ɔ̈r nyin akor, akum dɔ̈ɔ̈r nyin piny. Muɔɔr ayen Julia Panyar, akum dɔ̈ɔ̈r nyin akor, akum dɔ̈ɔ̈r nyin piny. Muɔɔr ayen Julia Panyar. Muɔɔr anɔŋ Jaroŋ Atiɛŋ Bor ë nɔm yiic. Muɔɔr anɔŋ Jaroŋ Atiɛŋ Bor ë nɔm yiic. Muɔɔr anɔŋ Jaroŋ Atiɛŋ Bor ë nɔm yiic. Atiɛŋ Bor ë nɔm yiic. Atiɛŋ Bor ë nɔm yiic. Maruŋ tuŋ yic Marianɔm ku duŋ thoi be. Maruŋ tuŋ yic Marianɔm ku duŋ thoi be. Muɔɔr anɔŋ Jaroŋ Atiɛŋ Bor ë nɔm yiic. Muɔɔr anɔŋ Jaroŋ Atiɛŋ Bor ë nɔm yiic. Muɔɔr anɔŋ Jaroŋ Atiɛŋ Bor ë nɔm yiic. Atiɛŋ Bor ë nɔm yiic. Atiɛŋ Bor ë nɔm yiic. Maruŋ tuŋ yic Marianɔm ku duŋ thoi be. Maruŋ tuŋ yic Marianɔm ku duŋ thoi be. Oh, wina wa, cï raan ë ŋɔ̈ŋ ë kërɛɛc ke piɔ̈ŋ man cä dun piɔ̈u cä ke nïn thou nyan ë Mayɔl. Oh, wina wa, cï raan ë ŋɔ̈ŋ ë kërɛɛc ke piɔ̈ŋ man cä dun piɔ̈u cä ke nïn thou nyan ë Mayɔl. Oh, wina wa, cï raan ë ŋɔ̈ŋ ë kërɛɛc ke piɔ̈ŋ man cä dun piɔ̈u cä ke nïn thou nyan ë Mayɔl. Ya rööc Malual Deŋ Thiäŋ, kua kuany thiɔ̈ŋ manɔm panɔm ɣɔn ku ba bɛ yök. Anyaŋ ma wil ka jaŋ, wën ke ye piŋ piny acɔl nyin ca dul piɔ̈u pan acɔk. Anyaŋ anin paliɛŋ yɔu tɔ̈ɔ̈c, ca dul piɔ̈u pan acɔk. Anyaŋ anin paliɛŋ yɔu tɔ̈ɔ̈c. Oh, wina wa, cï raan ë ŋɔ̈ŋ ë kërɛɛc ke piɔ̈ŋ man ca dul piɔ̈u cä ke nïn thou nyan ë Mayɔl. Oh, wina wa, cï raan ë ŋɔ̈ŋ ë kërɛɛc ke piɔ̈ŋ man ca dul piɔ̈u cä ke nïn thou nyan ë Mayɔl. Oh, wina wa, cï raan ë ŋɔ̈ŋ ë kërɛɛc ke piɔ̈ŋ man ca dul piɔ̈u cä ke nïn thou nyan ë Mayɔl. Ya rööc Malual Deŋ Thiäŋ, kua kuany thiɔ̈ŋ manɔm panɔm ɣɔn ku ba bɛ yök. Anyaŋ ma wil ka jaŋ, wën ke ye piŋ piny acɔl nyin ca dul piɔ̈u pan acɔk. Anyaŋ anin paliɛŋ yɔu tɔ̈ɔ̈c, ca dul piɔ̈u pan acɔk. Anyaŋ anin paliɛŋ yɔu tɔ̈ɔ̈c. Ëna luaŋ wai ke kur aye many kath nyan ë jɔŋ thun na cie mɔr bï dhïŋ jam Maria Deŋ cï jam rɔ kuai. Ëna luaŋ wai ke kur aye many kath nyan ë jɔŋ thun na cie mɔr bï dhïŋ jam Maria Deŋ cï jam rɔ kuai. Ëna luaŋ wai ke kur aye many kath nyan ë jɔŋ thun na cie mɔr bï dhïŋ jam Maria Deŋ cï jam rɔ kuai. Go wään yen amuk acïn cï nyan tɔ̈ döŋ ë ya dhuɔl luŋ ku bä ke cäär ku bä dhuɔl aar cuɛn thar ayï ren döŋ kɔɔr wɛi piny dhuɔɔr ma juŋ ye ŋa piŋa. Go wään yen amuk acïn cï nyan tɔ̈ döŋ ë ya dhuɔl luŋ ku bä ke cäär ku bä dhuɔl aar cuɛn thar ayï ren döŋ kɔɔr wɛi piny dhuɔɔr ma juŋ ye ŋa piŋa. Ëna luaŋ wai yök many thaŋ nɛn ë jɔŋ ë thöl, na cie mɔr bï dhïŋ piɔl Maria nïn cï kaŋ wär ë kuany. Jɔŋ thöl ya bɛ̈n kur jɔŋ ë thöl luaŋ anɔŋ däär. Ëla luaŋ ë wai ka kur ayök many thaŋ nɛn ë jɔŋ ë thöl, na cie mɔr bï dhïŋ piɔl Maria nïn cï kaŋ wär ë kuany. Jɔŋ thöl ya bɛ̈n kur jɔŋ ë thöl luaŋ anɔŋ däär. Ëla luaŋ ë wai ka kur ayök many thaŋ nɛn ë jɔŋ ë thöl, na cie mɔr bï dhïŋ piɔl Maria nïn cï kaŋ wär ë kuany. Gɔ̈ɔ̈r ɣɔn yen amuk acïn cï ŋɛn tɔ̈ tɔŋ aya dhuɔl luŋ ku bä ke cäk ku bä dhuɔl aar cuɛt dhärɛc rin däŋ gɔ̈ɔ̈r wɛi piny gɔ̈ɔ̈r ma juŋ yen apiŋa. Gɔ̈ɔ̈r ɣɔn yen amuk acïn cï ŋɛn tɔ̈ tɔŋ aya dhuɔl luŋ ku bä ke cäk ku bä dhuɔl aar cuɛt dhärɛc rin däŋ gɔ̈ɔ̈r wɛi piny gɔ̈ɔ̈r ma juŋ yen apiŋa. Wun thiëëu wä cï ɣɔn kɔ̈u baai adït aba thäŋ kɔn anyïdï pale ba wär wär wun gäär. Wun thiëëu wä cï ɣɔn kɔ̈u baai adït aba thäŋ kɔn anyïdï pale ba wär wär wun gäär. Wun thiëëu wä cï ɣɔn kɔ̈u baai adït aba thäŋ kɔn anyïdï pale ba wär wär wun gäär. Pale ba wär wär wun gäär. Pale ba wär wär wun gäär. Wun dɛ bï thöŋ kenë wun gäär pale. Wun dɛ bï thöŋ kenë wun gäär pale. Wun thiëëu wä cï ɣɔn kɔ̈u baai adït aba thäŋ kɔn anyïdï pale ba wär wär wun gäär. Wun thiëëu wä cï ɣɔn kɔ̈u baai adït aba thäŋ kɔn anyïdï pale ba wär wär wun gäär. Wun thiëëu wä cï ɣɔn kɔ̈u baai adït aba thäŋ kɔn anyïdï pale ba wär wär wun gäär. Pale ba wär wär wun gäär. Pale ba wär wär wun gäär. Wun dɛ bï thöŋ kenë wun gäär pale. Wun dɛ bï thöŋ kenë wun gäär pale. Ca yɛn ca puɔl ɣɔk apuɔl wä ca mär ri ca kuɛl loth kursi. Ca yɛn ca puɔl ɣɔk apuɔl wä ca mär ri ca kuɛl loth kursi. Ca yɛn ca puɔl ɣɔk apuɔl wä ca mär ri ca kuɛl loth kursi. Ca yɛn ca puɔl ɣɔk apuɔl wä ca mär ri ca kuɛl loth kursi. Ca mär ri ca kuɛl loth kursi. Ca mär ri ca kuɛl loth kursi. Ka ben nyin kuany kuany ca juɔk kodiɛ. Ma bï le rɛn ke lëu ëla guɔ̈ŋ nhial ë lëu diɛ ca durɔ ca kɔc. Ma bï le rɛn ke lëu ëla guɔ̈ŋ nhial ë lëu diɛ ca durɔ ca kɔc. Ca yɛn ca puɔl ɣɔk apuɔl wä ca mär ri ca kuɛl loth kursi. Ca yɛn ca puɔl ɣɔk apuɔl wä ca mär ri ca kuɛl loth kursi. Ca yɛn ca puɔl ɣɔk apuɔl wä ca mär ri ca kuɛl loth kursi. Ca yɛn ca puɔl ɣɔk apuɔl wä ca mär ri ca kuɛl loth kursi. Ca mär ri ca kuɛl loth kursi. Ca mär ri ca kuɛl loth kursi. Ka ben nyin kuany kuany ca juɔk kodiɛ. Ma bï le rɛn ke lëu ëla guɔ̈ŋ nhial ë lëu diɛ ca durɔ ca kɔc. Ma bï le rɛn ke lëu ëla guɔ̈ŋ nhial ë lëu diɛ ca durɔ ca kɔc. Kööl acï wok thou nadɛn. Raan thiin cï ŋäde jɔt anaŋ akuɛth wɛ̈i kɔ̈k, ke guic cɔl wala nɛy tɔŋ alony ŋɔɔc. Ku aliɛr wai kën ayïn kɔ̈k aliɛr acï wok thou nadɛn. Raan thiin cï ŋäde jɔt anaŋ akuɛth wɛ̈i kɔ̈k, ke guic cɔl wala nɛy tɔŋ alony ŋɔɔc. Ku aliɛr wai kën ayïn kɔ̈k akon acï wok thou nadɛn. Raan thiin cï ŋäde jɔt anaŋ akuɛth wɛ̈i kɔ̈k, ke guic cɔl wala nɛy tɔŋ alony ŋɔɔc. Ku raan thiin cï ŋäde jɔt anaŋ akuɛth wɛ̈i kɔ̈k, ke guic cɔl wala nɛy tɔŋ alony ŋɔɔc. Ku raan thiin cï ŋäde jɔt anaŋ akuɛth wɛ̈i kɔ̈k, ke guic cɔl wala nɛy tɔŋ alony ŋɔɔc. Ku aliɛr wai kën ayïn kɔ̈k akon acï wok thou nadɛn. Raan thiin cï ŋäde jɔt anaŋ akuɛth wɛ̈i kɔ̈k, ke guic cɔl wala nɛy tɔŋ alony ŋɔɔc. Ku aliɛr wai kën ayïn kɔ̈k aliɛr acï wok thou nadɛn. Raan thiin cï ŋäde jɔt anaŋ akuɛth wɛ̈i kɔ̈k, ke guic cɔl wala nɛy tɔŋ alony ŋɔɔc. Ku aliɛr wai kën ayïn kɔ̈k akon acï wok thou nadɛn. Raan thiin cï ŋäde jɔt anaŋ akuɛth wɛ̈i kɔ̈k, ke guic cɔl wala nɛy tɔŋ alony ŋɔɔc. Ku raan thiin cï ŋäde jɔt anaŋ akuɛth wɛ̈i kɔ̈k, ke guic cɔl wala nɛy tɔŋ alony ŋɔɔc. Ku raan thiin cï ŋäde jɔt anaŋ akuɛth wɛ̈i kɔ̈k, ke guic cɔl wala nɛy tɔŋ alony ŋɔɔc. Juɔr kuan ajaŋ thiɔ̈k wɔ cï nyɔɔr wɛl diɔp. Ya rum diäär aŋö ruɔm bï raan wäär, ya rum diäär. Juɔr kuan ajaŋ thiɔ̈k wɔ cï nyɔɔr wɛl diɔp. Ya rum diäär aŋö ruɔm bï raan wäär, ya rum diäär. Juɔr kuan ajaŋ thiɔ̈k wɔ cï nyɔɔr wɛl diɔp. Ya rum diäär aŋö ruɔm bï raan wäär, ya rum diäär. Juɔr kuan ajaŋ thiɔ̈k wɔ cï nyɔɔr wɛl diɔp. Ya rum diäär aŋö ruɔm bï raan wäär, ya rum diäär. Oye, wo mi karɛr ke wɔ. Pandït abaidït ë guiir. Oye, kalam karɛr ke wɔ. Pandït abaidït ë guiir. Oye, mi karɛr ke wɔ. Pandït abaidït ë guiir. Oye, mi karɛr ke wɔ. Pandït abaidït ë guiir. Caka wun ya lama thiërrou kɔc cï wɔ gäl, wɔ cï kɔc jäl, wɔ cï piny tïŋ raan dhal, wɔ nyɛɛr ë kek dam aŋer dɛŋ. Juɔr kuan ajaŋ thiɔ̈k wɔ cï nyɔɔr wɛl diɔp. Ya rum diäär aŋö ruɔm bï raan wäär, ya rum diäär. Juɔr kuan ajaŋ thiɔ̈k wɔ cï nyɔɔr wɛl diɔp. Ya rum diäär aŋö ruɔm bï raan wäär, ya rum diäär. Juɔr kuan ajaŋ thiɔ̈k wɔ cï nyɔɔr wɛl diɔp. Ya rum diäär aŋö ruɔm bï raan wäär, ya rum diäär. Juɔr kuan ajaŋ thiɔ̈k wɔ cï nyɔɔr wɛl diɔp. Ya rum diäär aŋö ruɔm bï raan wäär, ya rum diäär. Oye, wo mi karɛr ke wɔ. Pandït abaidït ë guiir. Oye, kalam karɛr ke wɔ. Pandït abaidït ë guiir. Oye, wo mi karɛr ke wɔ. Pandït abaidït ë guiir. Oye, wo mi karɛr ke wɔ. Pandït abaidït ë guiir. Caka wun ya lama thiërrou kɔc cï wɔ gäl, wɔ cï kɔc jäl, wɔ cï piny tïŋ raan dhal, wɔ nyɛɛr ë kek dam aŋer dɛŋ. Wun aca yiŋ bɛ̈ɛ̈r ma cï wɔ cï dhiɔp. Ɣɛn acï bɛ̈n ya cɔl awut yɔl ma ku rɔm bï ya cɔl gom. Wun aca yiŋ bɛ̈ɛ̈r ma cï wɔ cï dhiɔp. Ɣɛn acï bɛ̈n ya cɔl awut yɔl ma ku rɔm bï ya cɔl gom. Yïn ajaŋ dhuɔm kek. Ya raan wäär ku ɣɛn cie raan bï thiiŋ Marial mony dhal yuaŋ wä nyan aluɛɛl ajɔl arum guan bɔ̈. Ajaŋ dhuɔm kek. Ya raan wäär ku ɣɛn cie raan bï thiiŋ Marial mony dhal yuaŋ wä nyan aluɛɛl ajɔl arum guan bɔ̈. Wun aca yiŋ bɛ̈ɛ̈r ma cï wɔ cï dhiɔp. Ɣɛn acï bɛ̈n ya cɔl awut yɔl ma ku rɔm bï ya cɔl gom. Wun aca yiŋ bɛ̈ɛ̈r ma cï wɔ cï dhiɔp. Ɣɛn acï bɛ̈n ya cɔl awut yɔl ma ku rɔm bï ya cɔl gom. Yïn ajaŋ dhuɔm kek. Ya raan wäär ku ɣɛn cie raan bï thiiŋ Marial mony dhal yuaŋ wä nyan aluɛɛl ajɔl arum guan bɔ̈. Ajaŋ dhuɔm kek. Ya raan wäär ku ɣɛn cie raan bï thiiŋ Marial mony dhal yuaŋ wä nyan aluɛɛl ajɔl arum guan bɔ̈. Ajɔl ye wɔ dɔ kuak manyala wä ajɔl ye. Yɔŋ wïc piath cï kuëny ë toc ma wun ye cä ye ɣɔɔc dhuɔɔr ke mɛn akuɔm rɛɛr. Ajɔl ye wɔ dɔ kuak manyala wä. Ajuɔŋ Acɔmdiɛ̈. Yeŋö biäk cï kuïn ye toc ma wun ye ke ye ɣɔɔc dhuɔɔr ke mɛnh Akuɔm rɛɛr. Duŋ thiäŋ ë lɛi ke Bor. Duŋ thiäŋ ë lɛi ke Bor. Dɛn cï Bor aja cï war bï kan bä gäu. Jɔl raan de wun de Makur kërë ma la wëër ë wuthii raan. Ku duɛl Marial Aguet, ku duɛl ke mɔr cï thiŋ aɣɔc dïït, cï raan ë Marial thïn. Yeŋö biäk cï kuïn ye toc ma wun ye ke ye ɣɔɔc dhuɔɔr ke mɛnh Akuɔm rɛɛr. Yeŋö biäk cï kuïn ye toc ma wun ye ke ye ɣɔɔc dhuɔɔr ke mɛnh Akuɔm rɛɛr. Duŋ thiäŋ ë lɛi ke Bor. Duŋ thiäŋ ë lɛi ke Bor. Dɛn cï Bor aja cï war bï kan bä gäu. Ku jɔl raan de wun de Makur kërë ma la wëër ë wuthii raan. Ku duɛl Marial Aguet, ku duɛl ke mɔr cï thiŋ aɣɔc dïït, cï raan ë Marial thïn. Ye yö ma yum ya wun acie bar lan dhiɔm ya. Röth thii kɔ̈k abï wäär bä naŋ Aguet ku Dɛɛr Athok ye ŋa bï lueel jia. Ye yö ma yum ya wun acie bar lan dhiɔm ya. Röth thii kɔ̈k abï wäär bä naŋ Aguet ku Dɛɛr Athok ye ŋa bï lueel jia. Ye yö ma yum ya wun acie bar lan dhiɔm ya. Röth thii kɔ̈k abï wäär bä naŋ Aguet ku Dɛɛr Athok ye ŋa bï lueel jia. Duɔ̈ɔ̈r ajäl guɔ ŋuɛ̈n yɔ̈ɔ̈t Marial ŋuɛ̈n dhal yuɔ̈ɔ̈ŋ wä ba liɛɛr kïn na. Ye wek ŋuɛ̈n ë ŋuc cï riɛl thiɔ̈ŋ wedhie. Ku cie wok ye thiɔ̈k raan nɔm tueŋ ma kuën kɔɔr kuɔ, wël ye ke lueel pinydan ë Thudan. Duɔ̈ɔ̈r ajäl guɔ ŋuɛ̈n yɔ̈ɔ̈t Marial ŋuɛ̈n dhal yuɔ̈ɔ̈ŋ wä ba liɛɛr kïn na. Ye wek ŋuɛ̈n ë ŋuc cï riɛl thiɔ̈ŋ wedhie. Ku cie wok ye thiɔ̈k raan nɔm tueŋ ma kuën kɔɔr kuɔ, wël ye ke lueel pinydan ë Thudan. Duɔ̈ɔ̈r ajäl guɔ ŋuɛ̈n yɔ̈ɔ̈t Marial ŋuɛ̈n dhal yuɔ̈ɔ̈ŋ wä ba liɛɛr kïn na. Ye wek ŋuɛ̈n ë ŋuc cï riɛl thiɔ̈ŋ wedhie. Ku cie wok ye thiɔ̈k raan nɔm tueŋ ma kuën kɔɔr kuɔ, wël ye ke lueel pinydan ë Thudan. Ye yö ma yum ya wun acie bar lan dhiɔm ya. Röth thii kɔ̈k abï wäär bä naŋ Aguet ku Dɛɛr Athok ye ŋa bï lueel jia. Ye yö ma yum ya wun acie bar lan dhiɔm ya. Röth thii kɔ̈k abï wäär bä naŋ Aguet ku Dɛɛr Athok ye ŋa bï lueel jia. Ye yö ma yum ya wun acie bar lan dhiɔm ya. Röth thii kɔ̈k abï wäär bä naŋ Aguet ku Dɛɛr Athok ye ŋa bï lueel jia. Duɔ̈ɔ̈r ajäl guɔ ŋuɛ̈n yɔ̈ɔ̈t Marial ŋuɛ̈n dhal yuɔ̈ɔ̈ŋ wä ba liɛɛr kïn na. Ye wek ŋuɛ̈n ë ŋuc cï riɛl thiɔ̈ŋ wedhie. Ku cie wok ye thiɔ̈k raan nɔm tueŋ ma kuën kɔɔr kuɔ, wël ye ke lueel pinydan ë Thudan. Duɔ̈ɔ̈r ajäl guɔ ŋuɛ̈n yɔ̈ɔ̈t Marial ŋuɛ̈n dhal yuɔ̈ɔ̈ŋ wä ba liɛɛr kïn na. Ye wek ŋuɛ̈n ë ŋuc cï riɛl thiɔ̈ŋ wedhie. Ku cie wok ye thiɔ̈k raan nɔm tueŋ ma kuën kɔɔr kuɔ, wël ye ke lueel pinydan ë Thudan. Duɔ̈ɔ̈r ajäl guɔ ŋuɛ̈n yɔ̈ɔ̈t Marial ŋuɛ̈n dhal yuɔ̈ɔ̈ŋ wä ba liɛɛr kïn na. Ye wek ŋuɛ̈n ë ŋuc cï riɛl thiɔ̈ŋ wedhie. Ku cie wok ye thiɔ̈k raan nɔm tueŋ ma kuën kɔɔr kuɔ, wël ye ke lueel pinydan ë Thudan. Yor kun ajak ya wok Bor jɛn ëbɛ̈n. Cama ket dhiɛl piny. Yor kun ajak ya wok Bor jɛn ë kudhi. Cama ket dhiɛl piny. Ya wok Bor jɛn ëbɛ̈n. Cama ket dhiɛl piny. Ya wok Bor jɛn ë kudhi. Cama ket dhiɛl piny. Yam në jɔŋ nyɔk ke tɔŋ agun mayom cuai. Wai de jɔŋ nyɔk ke tɔŋ agun mayom cuai. Yam në jɔŋ nyɔk ke tɔŋ agun mayom cuai. Wai de jɔŋ nyɔk ke tɔŋ agun mayom cuai. Yor kun ajak ya wok Bor jɛn ëbɛ̈n. Cama ket dhiɛl piny. Yor kun ajak ya wok Bor jɛn ë kudhi. Cama ket dhiɛl piny. Ya wok Bor jɛn ëbɛ̈n. Cama ket dhiɛl piny. Ya wok Bor jɛn ë kudhi. Cama ket dhiɛl piny. Yam në jɔŋ nyɔk ke tɔŋ agun mayom cuai. Wai de jɔŋ nyɔk ke tɔŋ agun mayom cuai. Ke diɛtkë, aa diɛtkë wut Dɛɛr. Aa raan ket keek, ɛn Gabriel Cɔŋ Alem Thiɔ̈ŋ, Thiɔ̈ŋ Mariɛu Riääk. Kɔc looi wɔ ke diɛtkë, aa gɔn Nan Cuït, ku Thɔn Alir Gäi Deŋ. Jɔl a Bol Aŋat Majuc, yen ke wɔ direct. Raan ku diɛɛr, ke DJ Gäräŋ Aguur Lɔc. Wëi ya, DJ Yaŋ, DJ Mabuɔɔri. Tim Mayaŋ aba dhiëëu wun Nyara, tim dhiën riɛɛr. Wɔ cï tuɔɔc, ye wɔ tuɔɔc awɛɛk kuɔ ke gual abaai. Wëi duɔ̈ɔ̈ric acï bɛ̈n looi luɔi looi ɣɔn. Ayor wɔ cï tuɔɔc, ye wɔ tuɔɔc awɛɛk kuɔ ke gual abaai. Wëi duɔ̈ɔ̈ric duɔ̈kkë bɛ̈n looi luɔi looi ɣɔn. Wɔ cï tuɔɔc, ye wɔ tuɔɔc awɛɛk kuɔ ke gual abaai. Wëi duɔ̈ɔ̈ric duɔ̈kkë bɛ̈n looi luɔi looi ɣɔn. Awaŋdiɛ, waŋdiɛ juɔr athɔc, awaŋdiɛ lɔ ciɛɛr, awaŋdiɛ piŋ wun deŋ panuɛɛt. Yai wɔ bï ke lɔ dɛɛr ke kɔl akɔl acï ba duny la kuɛi wun aka cï ye piny bɛ nyan tɛ̈n. Dökï aba cɔɔl, juɔr aba cɔɔl, kun ama car col bï piny la wun aŋuan adɛɛr. Juɔr ë nin lai moc pan adɛɛr, kun yök col ku le wun jɔk jɔk. Dökï aba cɔɔl, juɔr aba cɔɔl, kun ama car col bï piny la wun aŋuan adɛɛr. Juɔr ë nin lai moc pan adɛɛr, kun yök col ku le wun jɔk jɔk. Woi, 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 ba kɔl ka luɔth akïr awaŋ abakula cë ke bɛ̈r dïn nɔm. Ye ŋa jɔm nɔ jënë ke ŋuan ë gɛ̈u wut akɛ̈r yök ë tiɔm nɔm, akut akër wo wo. Woi, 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 ba kɔl ka luɔth akïr awaŋ abakula cë ke bɛ̈r dïn nɔm. Ye ŋa jɔm nɔ jënë ke ŋuan ë gɛ̈u wut akɛ̈r yök ë tiɔm nɔm, akut akër wo wo. Wɔ ka cï wut ë gɛ̈u wun thöŋ ke döŋ wël bakul da ee. Wun cï jɔr ë bä kï ke raan amär ë tuul abï dhiël thïn. Wun cï jɔr ë tek. Wɔ ka cä wun lɔ ke wa wut aman nɔm adɛ̈ɛ̈r wun ma ë remei. Wun cï jɔr ë bä kï ke raan amär ë tuul abï dhiël thïn. Wun cï jɔr ë tek. Wɔ ka cä wut ë ke wun cïr bä nɔm wël bakul da ee. Wun cï jɔr ë bä kï ke raan amär ë tuul abï dhiël thïn. Wun cï jɔr ë tek. Wun dɔ jɔ piny cï le bakul da ee. Wun dɔ jɔ piny jam le bakul da ee. Rëër wun a jaŋ kuɛɛrë. Ke duŋ kueer ma buur thar ma dul abï juɔl nyuc ruɔk da yic. Yuk ënɔ wär dhï guɔ, ayï we ma cë ma thɔn wun ë duɔl acie kut a nyɔt thii bï kɔc a lɔ de luɔki. Thar adï duɔl dɔŋ ye. Yaŋ acie dhom lual ë liep bei. Ë gali da cï bï nin ë mɛkin wa jɔ wai ma thɔn ayï. Yaŋ acie bär dhom lual ë liep barabac. Ë gali da cï bï nin ë mɛkin wa jɔ wai ma thɔn ayï. Iye wun ala cien a nyan dul ayïna. Ani gurë bï ba nyan ma ye ke wun jɔ na. Iye wun ala cien a nyan dul ayaŋ nɔ. Ani gurë bï ba nyan ma ye ke wun jɔ na. Mabilaya ku cɔl abï lam. Ani thöŋ jaŋ bï ani cɔl abï luɛth ke guɔ̈r ma dul dɔŋ diɛ. Mabil yï dɛɛr ku cɔl abï lam. Ani thöŋ jaŋ bï ani cɔl abï luɛth ke guɔ̈r ma dul dɔŋ diɛ. Rem diɛn ë ye gam rem ë jaŋ walan. Wun ë ba kuany de rem diɛn ye carɛm Jɔn Garaŋ. Waran awun akuaŋ mayan ayaŋ diɛ wär kök ayï rem yï guam. Yɛn guai rou wei. Carɛm guai piny kul man guai pan cuɛ ku guai. Ye rem diɛn wun akun ma juk an acï piŋ wël ke riɔ̈ɔ̈c. Riɔ̈ɔ̈c carɛm guai piny raan ba. Ye rem diɛn wun adur ba an cï piŋ wël ke dhal. Dhal carɛm guai piny raan ba tha yɔu. Ajaŋ aŋuɔ̈n akuro. Ca piŋ ë bär mac aguai raan. Kuany tiŋ aguai raan. Ca piŋ ë bär mac aguai raan. Diɛn ëbɛ̈n bor aduɔk ë nyabër kɔɔr maŋgala ke ciëëk adiaŋ anɔm. Anyïïr ke wun Banjol nhial ka ye kɔ̈k ke tueŋ nu cïn ɣɔ̈k. Akur ma jöŋ riau ya lueel ë tuŋ dhok arac Maria diɛc ke karac cï mɔr atur ya raan diɛc. Ayaŋ akuëëni da ba kɔɔr ë nhiaaki ku kaar ba leekic. Tiŋ Maria nhial wa Maria diɛc thok mɔr. Rem ëbɛ̈n bor aduɔk ë nyabër kɔɔr maŋgala ke ciëëk adiaŋ anɔm. Anyïïr ke wun Banjol nhial ka ye kɔ̈k ke tueŋ nu cïn ɣɔ̈k. Akur ma jöŋ riau ya lueel ë tuŋ dhok arac Maria diɛc ke karac cï mɔr atur ya raan diɛc. Ayaŋ akuëëni da ba kɔɔr ë nhiaaki ku kaar ba leekic. Tiŋ Maria nhial wa Maria diɛc thok mɔr aŋuur ë guëc. Maria le thu ya wäc cï dï ke den mɛn, na kuur kɔc akun acan tak muɔt ë bɔ̈. Arial wun jɔŋ ayɔm ke buɔŋ thiaŋ diŋ buru. Majuŋ thu ya wäc cï dï ke den mɛn, na kuur kɔc akun acan tak muɔt ë bɔ̈. Ka ba pal ɣöny dɛɛu, ku dam beŋ apuɔth ma kuɛɛr yal awuɔ̈n ɣer piny ca yam, Majuŋ diɛ ca riar beek. Iye, kuic ayam ma wun diɛ pɛi diɛn ɣöm, ca ɣɛɛr Majuŋ Lual awä ma kɔ̈u jök. Ma kuur, kuic ayam ma wun diɛ pɛi diɛn ɣöm, ca ɣɛɛr Majuŋ Lual awä ma kɔ̈u jök. Iye, kuic ayam ma wun diɛ pɛi diɛn ɣöm, ca ɣɛɛr Majuŋ Lual awä ma kɔ̈u jök. Arial wun jɔŋ ayɔm ke buɔŋ thiaŋ diŋ buru. Majuŋ thu ya wäc cï dï ke den mɛn, na kuur kɔc akun acan tak muɔt ë bɔ̈. Arial wun jɔŋ ayɔm ke buɔŋ thiaŋ diŋ buru. Majuŋ thu ya wäc cï dï ke den mɛn, na kuur kɔc akun acan tak muɔt ë bɔ̈. Ka ba pal ɣöny dɛɛu, ku dam beŋ apuɔth ma kuɛɛr yal awä ɣer piny ca yam, Majuŋ diɛ ca riar beek. Iye, kuic ayam ma wun diɛ pɛi diɛn ɣöm, ca ɣɛɛr Majuŋ Lual awä ma kɔ̈u jök. Ma kuur, kuic ayam ma wun diɛ pɛi diɛn ɣöm, ca ɣɛɛr Majuŋ Lual awä ma kɔ̈u jök. Iye, kuic ayam ma wun diɛ pɛi diɛn ɣöm, ca ɣɛɛr Majuŋ Lual awä ma kɔ̈u jök. Yen leec Nhialic pïïr wën ë Bɛ̈nyda Yecu Kërtho. Yïn gɛm kual lɛɛc nhial nɔŋ riɛl ëbën ke cï nyin tïït ë wɔɔk ë Wädan nhial. Yïn cï wɔ kony ë kënyin kï Bɛ̈nydït dɔ̈ɔ̈r. Yïn cï wɔ kony na run ë piny akuc ciɛth thaar. Yïn jam Bɛ̈nydït Yecu Kërtho në Maka 23 rin cä. Kan ë kɔc në ke ciɛɛn yiic. Yen ye mɛn Bɛ̈nydït kɔc piɔ̈u ke Nhialic de pïïr athɛɛr. Wɔ läŋ bä gueet athiɛɛi yïn Bɛ̈nydït dɔ̈ɔ̈r. Wek aa luɔi buk looi man thɛɛi, luɔi thiëëk yïn Nhialic. Kënë ke ciɛɛŋ dɛm kënë kawa, ku thiëëc keek luel dak kënë piny nɔm. Bï piny nɔm ba kut ba cï liɛt baar. Athiɛɛi Bɛ̈nyda kuir awaar, yïn ka tɔ̈ ku ciɛk kööl yïn Bɛ̈nydït dɔ̈ɔ̈r. Wɔ läŋ bä guiir athiɛɛi ka buk looi kedhie, piny wɔɔk yï thaap wɔ thök yï tɔ̈ kënë wɔɔk. Kan athiɛɛi në Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ee yen abun acuk leec, ëtɛ̈ɛ̈n ɛn cɔl Alir Majöŋ Col, ɛn ka bï baŋ tueŋ, ɛn ka bï rɛ̈n, awu ɛn ka bï cath thïn, ku baŋ ciëën abï Ayun Maluk, abï jäl bɛ bï looi baden. En kën abï wɔ lɔ ke kënë. So na ba yen gɔl tënë, ke ke yuk kɔɔr buk looi, Ayun Maluk yen ka ba cɔɔl, bï introduction bï looi, awu bï jam thïn, yöŋ cï wɔ kur nïïm mëët tënë, në ye köölë, ku bï paan Anyuɔn ë näk ya, bï nyuɔ̈th wɔ. Tiɛɛn Nhialic pïïr, yïn wun Aŋakuei ku ruɛɛi kuɔ ëbɛ̈n, wek cuk ke loor, wek cuk ke muɔ̈ɔ̈th. Yïn wut Dɛɛr, yïn cuk loor yadë, ku yïn cuk muɔ̈ɔ̈th wën ruɛɛc wedhie. Bor community cï bɛ̈n, cï wɔ kum ë köölë, wek cuk ke loor yadë. Kɔc kuɔ kedhie, kɔc ke Jiëëŋ, ku Junub Thudan, cï bɛ̈n tënë, agut mɛ̈th kuan kɔ̈k duɔl aa kɔ̈k cï bɛ̈n. Wek cuk ke loor, wek cuk ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Kënë ee këde de yï Manyuɔn Näk, raan cɔl David Manyuɔn Näk Ajak. Ee mɛnh Aŋakuɛɛth, Balaŋ kɔ̈k Madɛŋ, kɔ̈k Leek Keec. Kënë raan cɔl Abuɔl Gäräŋ, Abuɔl Gäräŋ Mac. Kual Garaŋ Mac Aguek. Dɛɛr. Yen kënë ë thiik. Në pan Aciëk aye cɔl wedding. Atöŋ ka juëc yï kɔ̈k pan Aciëk yï kek nööm arëët. Akën aye kööldun thiëëk yïn, ke yïn kïn kan gɔl pandu, ke kööl cït kënë aloi, ku jɔlkï bï jäl jɔkï lɔ panduɔ̈n. Ee kï kɔ̈k Aciëk ye yïk nööm arëët. De yï kɔ̈k Aciëk nööm arëët, ee kë ye cɔl birthday, ee kööldun ë dhiëëth yï, yïk nööm arëët. Ee nööm arëët ëtɛ̈ɛ̈n, ëna yï gät të cä lɔ thukul yic. Ke kë cɔl graduation, ee nööm arëët. So töŋ ë ka thiek kï kakë. Ka we cuk leec ëbɛ̈n cuk ëbɛ̈n, ba bɛ̈n kërë ba nyuɔ̈n ë kic, ku ba kum. Ku yïn man Yär, taban tiŋden thiaku, ë cɔl Abuɔl ku ayuk cɔl man Yär, man Yär Manyuɔ̈n. Man Yär Manyuɔ̈n, atɔ̈ pan cɔl Australia. Yen ke panden cïn lɔ thïn, wäär cïn Junub Sudan cïn wɛɛr. Ku akë cï lɔ Australia agut Manyuɔ̈n. Fa kënë ye mafrud bï looi dhaman cï lɔ wäär, dhaman mec. Lakin acan gɛɛr wei mec piny kɔ̈u, ke ke rɔt looi ke gääu. Ku yen acïn kë ye wuɔ̈ɔ̈c, acan na, acä ca thiëëk, aca wedding looi, të thok yic ëtɛ̈ɛ̈n. Ke kë ye looi, aye looi ë kul sana, aye looi ruɔ̈n ëbɛ̈n, aye cɔl anniversary. Fa acïn kë wääc në cieŋ de Manyuɔ̈n yic. Ke Manyuɔ̈n näk, kën Abuɔl Gäräŋ. Nyïïr ke nhial tɔ̈ ciëën tɔ̈ Manyuɔ̈n nɔm kë, ke lɛ̈th Madöl. Anyïïr ke Manyuɔ̈n, anyïïr ken kën Abuɔl Gäräŋ. Ba yïn ban Yär yïn cuk lɔ leec can, ca mïthkë, ca ke lɔ muk. Ku na ye run kɔ̈k ke rou, run ke dïc ye, ke wedding nyan töŋ Manyuɔ̈n alëu bï looi cï man ë kënë. Ku raan ye wedding bï looi aya raan thiëkic, fa yïn cuk leec ë kënë. Can mïth juëc ayï ke kuɔ̈c piny lɔŋ ciëën ëtënë. Ku na jakï cït kënë la looi ka nyic nïïm, ka tɔ̈ nïïm dhilic, acï wɔ yïn leec. De leec wɔ yïn yadë, ee yen muk mïth, muk mïth, ciɛt kɔc, ë la dhil ba dhiɛc tɔ̈ cin thïn tɛ̈ɛ̈n, ba ke dhiɛc ke muk, ba ke piɔ̈ɔ̈c. Can Manyuɔ̈n ë bɛ bɛ̈n, ë bɛ, ayuk cɔl front line, dhamandɛ. Can raan looi miɛt, yen ka cɔl raan tɔ̈ front line, ayuk cɔl wei aa kööldɛn. Fa yïn tɔ̈ cin thïn muk mïth ke wei aa. Në tiɛŋ de Manyuɔ̈n ë yadë, ke Manyuɔ̈n ë näk. Anɔŋ diäärke, anɔŋ paande, anɔŋ diäärken kɔ̈k. Ka tiŋ dït tueŋde ë cɔl Diŋ, ë cɔl Diŋ Kurmaraŋ, tɔ̈ ciëën ëtënë. Tiŋden ë rou, ku tiŋden ë diäk, ë cɔl Cïbet, ëmɛn ke nyin, tɔ̈ tënë. Tiŋden ŋuan ë cɔl Ayak, cɔl Ayak Majak, kɔ̈k aa lɔ mïthken, ka cäk bï bɛ juiir. Fa we cuk kek leec, ku ba rɔm wën wɔɔk, ëköölë, ë cuk luel kɔc adiɛɛr abï piny duɔ̈ɔ̈r run. Ke ba lɔŋda, ya ba lɔŋden kɔ̈u Madɛŋ, ku ye ba lɔŋden kɔ̈u Nhialic, du yiɛ̈r yic naŋ mucila wën ë kɔ̈u. Nɔŋ kɔc tök ba ke recognize, mɛ̈th ke Manyuɔ̈n näk ëbɛ̈n, nɔŋ raan cɔl Deŋ Atem, ku jɔl a mɛ̈th ke Manyuɔ̈n kën kek ŋeec gɔ̈ɔ̈r rin, tɔ̈ tënë, we cuk kek recognize, nɔŋ mɛ̈th de Manyuɔ̈n tɔ̈ yadë, we muɔny Kawaja, ë cɔl Khalid. So, Mister Khalid, we have recognized you with your people. Ee yen, na lok jamda looi, ka cuk bï looi cï jam dhia yen nya yen ë gam. Bï thök, ku jɔlku yen wut Dɛɛr bï kakë bɛ lueel. Ke yen man thiɔ̈kë, wɔ ke cï jam ka looi wäär anyicku, ku kë jɔlku bï looi, jɔl a summary këdɛn wäär cuk looi, ke kë buk looi, wɔ bï paan Jaŋ Nyɔk buk kan cɔl jam, bï wut Dɛɛr bï bɛ̈n, bï jam, ku bï kɔc dït ɣaŋ pei, bï jäl bï jam ciëën. So Makuër Aluel na thiɔ̈k tënë yïn dɔc bɛ̈n. Ku näŋ Ajak, Ajaŋ Nyɔk. Ku mɔny Aŋakuei adë, ku mɔny Lic. Abï kakë jäl bï lueel wärɛɛi ke. Ka tuŋ ruŋ ë jëŋ ë dac jɔŋ Malual Kuɔl. An Makuën ë nɔm abë nɔm jat dït ka kɔn kuɔth. Ba dhɔ̈ɔ̈r yïn ë nyan ë dhɔ̈ɔ̈r ë woŋ dï. Ku riar ë bal nɔm nɔm yïn ë yen mur lɔ ka la ŋöc guak. Mɔ buɔth ajɔŋ, mɔ buɔth ajɔŋ ma cuur ma yan ca walan puɔth ma ke dït apuɔk athɔŋ jök. Ku yar acuk biöök ë ya tem lɛ̈th ana col. Lɔ yar ë bï le. Acïn mïth ca bï liɛl liɛl yar ana mɛn bï can ë döt. Tuŋ duŋ ŋic ŋɛ̈t ajɔŋ ma lual ë kuɔl. Kan ba kuën ye nɔm abë nɔm jat dït ka kɔn buɔth ë. Jël ë thɔn ë Garaŋ lɔ. Wo jë ma kuɛɛc cie jat ë dan tiɛt. Lɔny ma kuïr ë dhiɔ̈ɔ̈r abaai röör ma kuɛth. Rɛ̈mdan ë wut ë ɣööc Mariɛl kuɔ ke wun ë Diŋ Matuɔl ma ka lɔc ë dak akuɔk athɔŋ jök. Aa, yɔ jany ë buɔl walɛn, thɔn ë jɔl kua mɔny ë jɔk, ku Deŋ Aguriar ë bɛ̈ny Mariɛl ë woŋ acï lëu kuɛɛn dau, ma ku lɔc de wun cï thel awaŋ buɔt. Akööl ayam nyuŋ thiai ɣok acï thuŋ riɛɛr gal ë nɔŋ kuɔ, any Mariɛl ë daŋ dït. Ku na yaar adharɛɛr bëër ë kïn aɣɔny Mariɛl. Riɛl guɔ wak kuɔt abun ma kuei, ku ma muɔɔr ma luŋ ya kɔny ma jök. Kɔc yar ma wïl wun da cïn yar ya ɣööc. Ma kuɛɛr ë jam ya ni jë wun. Ŋa kuei baai dït, ma kuën ë cïïr jë lok ye dar, ma ra kuɔk athɔŋ jök. Ku ma cɔl ma gaŋ ye ca lɔŋ dɛɛr. Riɛl ye jam ya ni jë wun ma, ma ra ŋa kuei baai. Ma kuën ë cïïr jë lok ye dar, ma ra kuɔk athɔŋ jök. Ku ma cuɔl ma gaŋ ye ca lɔŋ dɛɛt. Ka kuën ë jai röör bï kuɛth. Ɣöö ye wun ë ɣööc Mariɛl kuɔ ke wun ë Deŋ Matuɔl, ma gak alɔc ë dan akuɔk athɔŋ jök. Wai wa jany ë buɔl walɛn, ku thɔn ë jɔl guɔ guɔny ë jɔk, ku Deŋ Aguriar ë mɔny Mariɛl woŋ acï lëu kuɛn baai. Ya ɣɔɔc de wun cï të. Akɔn ayam nyuku thiai. Rin ke wun wa ku jɔŋ dït la jik. Aran kääc en an cɔl Makör Manyɔt Akuɔk. Naŋ Akuei. Ku na ye të kääc ɛn thïn ënë, an wën Aluɛn Ajaŋ Nyɔk. Ku naŋ Ajaŋ Nyɔk. Ku nyɔŋ Ajaŋ Nyɔk. An wën nyan kɔ̈k ë Nhial Ajök Yiëër, naŋ Akuei. Rin ke bɛ̈ny. Rin ke wun wa ku jɔŋ dït la jik. Ke ka rin cie kakë. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th. Yïn de bï näk. Ku yïn Abuɔl Gɛrɛŋ. Ee kë piɛth arëët kënë ënɔŋ week. Mɔk apiɛth. Man an akï ca lueel, yen ka ba jäl dhuɔ̈k diäär kaŋ Akuei. Acie nyan, cie nyan cï diëëc paanden ku thiak ë Mariar yen ye tik. Miɔɔr ma yɛn ë, yen ke Makuɛɛr Riar na wuɔɔk. Agut maar ma Riar cï bɛ̈n. Wek ca ke leec. Nhialic abï ya tɔ̈ kenë week, kë tëtëdï. Ku wek nyïïr ke ya lueel kë, wäär ëmɛn wɔ kën wun wɔ ba ke run nhiaar arëët. Ku ajäl kuc bï Yecu bï wɔ dëër në wek akën nyiic. Kë yan ë lueel aya. Kɔc ke athaai ke kɔc abë röt bɛ ya maan. Jälkï wɔ nhiaar wɛ̈tkï, wek cuk ke nhiaar. Na Abuɔl Gɛrɛŋ, bï ke nïïm lieu, ku bï riëŋ bï tääu të tɔ̈u en. So lon aba yiɛ̈n abun, bï abun looi. Bɛ tueŋ, ku yï Manyɔk Rau bï kunyde. Yen jɔk biɛɛr, ku rin abuk thiëëc, yïn Bɛ̈nydït, të ye jɔŋ ë, ku cɔɔl ye cït tënɔŋ, yï wänmääth David Anyuɔɔn, nyankäi Raciɛl Abuɔl, në kueŋ cï ke röt bɛ̈r kueŋ, guëër ke gamden de röt dhuɔ̈k në ëmɛn, Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amin. Ɣɛn abï jäl la nïïm. An cï bɛ jɔt ke wek, ku jɔ bɛ lëu ke wek. Acan an abï ya mashkul käk. Wɔ läŋ, wɔ läŋ. Nɔn ye pïïr athɛɛr. Yïn man ë cak adem kënë kawa. Ku lueel bï raan wun ku man ya waan, ye ke mat këde tiŋde. Ku ke kërou abï ya riŋ tök. Wän athiɛɛidu, ku nɔŋ David Manyuɔ̈ɔ̈n, ku rɔt ciɛn Abɔn. Ku cɔk ye ŋɛk ŋɛk duut piɔ̈u në keek, në yum de piɔ̈u ku riɛɛr. Ë we bï ya ye mony ë tiŋde ya nhiaar në piɔ̈u ëbɛ̈n, ku cï ye kɔŋ rɔt. Ku ye tiŋ ë monyde nhiaar aya, ku ye gäm riëëu, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amin. Ye tueŋ atɔ̈ në buŋ de Epethoi dhïc, cök 31 ku thökde. Jina wën piɛth ke Mak 10, cök de 3 bï cök de 4. Yen aba ciir. Ye luɔi abï ya wun ku Maria waan, ku le cieŋ ke tiŋde, ku jɔŋ ya riŋ tök kerou. Ye kënë këdït cä kuɔŋ, ɛn ee jam në Kërtho ku në kanitha. Yen ë ŋɛk në week ye tiŋde nhiaar cï man yom guɔ̈p, ku në tik ye monyde riëëu. Lec Bɛ̈nydït Nhialic de paannhial, acï wɔ gël, ku juëër wɔ ke nɔm piath në kööl cït akööl. Aca leec, ku ka dac kë ya rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Kë bï lɔ lɛc cïn kë cie piny cuɔl, ee muɔ̈ɔ̈thduön, wek Kërthiano cï guëër tënë ëbɛ̈n, go ya ŋakuëi, ku ruëike, ku dɛ̈ɛ̈r, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Kë bï lɔ ee kënë cök aa rin ciɛ̈n. Araan bï Baibol waaric, ɛn cɔl Mary Wuɔ̈ɔ̈cdït, ke ka rin ciɛ̈n. Kë bï bɛ̈n ëmanë, ee Baibol. Na bï Baibol, ke Baibol anɔŋ të ye lueel en, ke wɔ cï piny ke cuɔl, awɔ cam cuïn. Në meläŋ de wek acï nɔm thiäŋ aca theth, Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ku cuïn alith, ku cuïn ee thiäŋ. Aka looi, ruɛny ruany na muk këde yï gëm, ke yïn nyuɔɔu thok, ku cï theen, ke aca theth ala yï cuɛr piɔ̈u ë cuɔlde piny. Kënë yen ka can ɣɔn kɔ̈k tɛɛm wei. Man këthiin ba lueel, ee raan thiin cɔl lɔ̈ŋ, yen ka ba lueel ago Baibol, go la rok në weyïth. Kë cïn Baibol, acie kërë raan tök, ee këda wadhia, lɛ̈ŋku Nhialic piŋ lɔ̈ŋda. Ee yïn Bɛ̈nydït ë paannhial ku piny, yïn ke lueel ë kakë. Ee yïn Bɛ̈nydït ë paannhial ku piny, yïn ke looi ë kakë. Ee yïn man cï tiɔp juëc ku tɔ̈ ke cï rou bï aa tiek ku moc, yïn ke looi ë. Yen miɔl piɔ̈nda ku yumda piɔ̈u cɔk ke thiäŋ wɔɔk. Buk ke lööŋ ke piŋ, anɔŋ ka tɔ̈ tëthiin, ku anɔŋ ka tɔ̈ ënë, ku anɔŋ ka tɔ̈ cuic ku ciɛɛŋ. Yïn Nhialic de dɔ̈ɔ̈r, akën ɣänkɛn yök, kɔc kën lɔ̈ŋ yök, kɔc kën ŋɛk ke lɔ̈ŋda yök, ku kɔc kën ŋɛk ke tïŋ tuur ë bɛ̈i thïn yök, liep ke yïth bï wɛ̈ɛ̈r ë piŋ ku yïn buk leec Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amin. Athiɛɛi Nhialic apïïr, bɔ̈ kerou aluel tök. Bɔ̈ kerou aluel tök. Ku ke kër gäi. Kë yen aa kër gäi. Ënɔŋ wut Aŋakuei, aca cak, ku ka ca gɔl man acï kënë guöp gäi, ye tiŋ ë thaai ke nyïïrke. Ye tiŋ raan cï kuɛth ka wär, kë ye tiŋ, tiŋ de raan nɔŋ piɔ̈u. Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ee kënë, ee kë piɛth arëët, ee baai lɔ̈ŋ kɔ̈k ye guɛny, yen ke can ë la yöök thïn. Ë na cï mony door tiŋde thiaak, ke ye mony Uganda nɔn kakë, ku jɔ tiim lɔ bï jäl ba dhïth abï aa kë tɛɛm. ë ka ber bɛ ca jawu. Ber ca jawu ber ka ke kɔɔr, ku ber bɛ thaai. Yen ke të ye wɔ ye ŋäm thïn, ku ba ciɛ̈t ke ber bɛ̈n. Na miäk ke ke thɛɛk, aye tik ke tɔ̈ në kenïïm, ke ke thiaan ë nyin ë moc aya ke jör Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ëmën en ke cä looi aka buk tïŋ, abuk tïŋ wɔ ba ageer, aca tïŋ bï thiaak, ku jël naŋ kaken cï ke puɔ̈k, ë ka bɛ̈ɛ̈r cä jawu. Ëmën ke nïïrkë, abï aa nïïm piɛth ënɔŋ ke bï thiikë, ŋa bï yök athiaan ë nyin, ku ŋa bï yök atöörä në ye thaar, na miäk në thaŋde, ke jɔl bɛ liec, jël moc liec nyin, ë kaai mɛnh rou. Kënë abï tɔ̈ aya. Yen yïn raan cie kënë looi, ku wek kɔc dïït cie gam, we ca keek leec. We ca keek leec akë looi waya, piny awɛɛr acie piny dɛn ɣɔn. Në ye man jiɛɛm ë Baibol, ke Baibol ajam në Makic, ku ka jam në buŋ de thöön de Epetho, ke ka lueel tök, alueel alëu, alueel aɣɔn cï a piny, Nhialic ë cak raan tök, raan ë cɔl moc, yen ke ciɛɛŋ. Na bï ku ciɛɛrë, wärkë ke moc acïn cäm yen ë cam cïn ë thii ke lɔ̈ɔ̈m. Ë ka cïn, acie tɔ̈ abï käi abï cam. Yen ke cam ë tik, acïn cäm yen ë cam të cïn en moc ë lɔ̈ɔ̈m. Ë ka cie tɔ̈ abï käi abï cam. Go Nhialic tak, go moc cɔɔl nïïm, ku tuur lɔ̈ɔ̈m bei, ku jiël cäk ke ye tik ku mɛrkë, bï piny nɔm com. Ë kënë ka yen ë lööm jam ënë, në ye köölë, ye kë cï Nhialic cak, ku mɛtic, abï aa tök, aa riŋ tök, acie riŋ kerou. Aa riŋ tök, acie riŋ kerou. Ku yen wai röt ayök, wai röt yök, wai röt yök, na cï Nhialic ke mar, ke kɔckë, ë ka lueel tik ëlë, ye monyë, ee duguut ë ba waan. Ku yïn abɔ̈ ba ye dut tïï guɔ̈u, Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Yɔŋ ye wëëtda ku yen ke të bï yïn bɛ̈i thïn. Alueel Mothe ëlë, ye tiëŋë akuc aguɔ̈u ke wäth acɔl ayuëër aba puɔ̈l. Ku yɔŋ ëmanë, ku ke riŋdu, riŋ cï bï wäth aye yï nyɔ̈ŋ, yɔŋ ye päl en, Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ë kënë ka jam Baibol, kë cï Nhialic maar, ke ye riŋ tök, acïn kë yen ë puɔ̈l, en a pɛ̈l moc tiiŋde. Pɛ̈l tiiŋde, ku le thiëëk ë tiiŋ koor piɔ̈u, ë tiiŋden cï wath, ë tiiŋden ë kɔc kuöc jam, ë tiiŋden ë kɔc läät, ku le thiëëk ë tiiŋde riɔ̈u, ë ka lueel alë, ya yï monyë. Ee maköör, Kërtho Bɛ̈nydïïtda, cï Baibol lueel ya tɔ̈ thïn en, ë ka lueel ya. Na cï tik, bï paande puɔ̈l, cän ee köth mony rac, mony ee pïth ku cïn kë ciɛm, ku le thiaak mony ben aa cam, ë ka lueel aye abal, Kërtho Bɛ̈nydïïtda, yen ka ye Baibol lɛ̈k wɔɔk, wei riŋ tök, wek ke kɔ̈k, yïn nyan cieŋ alak ëmanë, ku bɔ̈ monydu, yïn riŋ tök wën yen, cï ke kɔc thaai rötkï. Ai riŋ tök, ka kɔ̈kken dïït, ku apaanden cieŋ, ku ke kë jɔt röt bɛ ca ja wuɔ̈p bï yï wuucdït ke bï dhëër në ye köölë në wɛ̈tiŋden. Kërtho Bɛ̈nydïïtda, akɔɔr na cï thiaak, ke paan cïn yï tääu thïn, ke yï rɛ̈ɛ̈r thïn, cie mony cï wäth, ka ye dutic, ka cie tiëŋ cï wäth, ka ye yï nyɔ̈ŋ, ke yïn tɔ̈u wën yen yen ke riŋdu, ku Baibol abï kɔc tɛ̈n rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Anɔŋ kɔc kɔ̈k ba ke recognize ke rou tïn aŋuɔ̈t an kï la tueŋ, raan tueŋ, ë mɛ̈th ë Manyuɔn në ke yadë, ë cɔl Japes. Ë bɛ̈n atɔ̈ tɛ̈n, Mister Japes, we have recognized your coming. Raan ë rou, ee raan ë luɔi, ee raan ë security advisor Bor County, Luɛnh Ɣer Jöŋ Yuɔl, yïn cuk recognize yadë, ɛn cä bɛ̈n. Ee yen wä bï lɔ në jamda yic, raan bä jäl cɔɔl tɛ̈n, ee Köör Nyɔŋ Ajak, an yen ɣɛɛc paan Ajak Nyɔk. Yen ka bï bɛ̈n, bä lɛcden bï lueel ke ye paan Ajak Nyɔk ëbɛ̈n. Ë lɛc kë jiëë wɔ tɔ̈ thïn. Piɛth Nhialic pïïr, Wek ca muɔ̈ɔ̈th wek kamaan ke jɔt kuny wedhia, rin ke Bɛ̈nydït. Yïn kaman cï bɛ̈n, yïn ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Yïn diäär ë wundiɛ̈n aŋa, ku yïn ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic, ku yïn wek konydu. Ɛn Kor Makëër. Wundiɛ̈ ka dït, ku la wun ë Manyuɔn wundiɛ̈ kɔ̈k. Ɛn cïn kë ba lueel. En cïn kë luɛɛl, ɣɔn rɛ̈ɛ̈r tënë, akɔk nyɔŋ nhial ajök yiɛ̈ɛ̈r. Ɣɔn rɛ̈ɛ̈r ke kurthii ke nïïm, kedhie kurthii tueŋ kä, akɔk nyɔŋ nhial ajök yiɛ̈ɛ̈r. Awɛ̈t ke wëlɛn ke Manyuɔn kedhie. Rɛ̈ɛ̈r kɔ̈u tiɛɛm adaŋ ëbɛ̈n. Wun ë ka yan bɛ̈ny pït. Keek anaŋ riääk, naŋ riääk ë na kɔ̈u, naŋ riääk ë nyɔŋ, riääk ë nyɔŋ nhial ajök yiɛ̈ɛ̈r. Awën nyäädu, piɛŋ en ë kɔk ke Madɛŋ, ke ba jɔ nɔm liääp, ba kën bï rɔt looi dë. Ku riääk jam tääu ke meth. Wɔ cï baai kur nɔm lok ku kërë Manyuɔn näk ka. Bɛ̈n bï baai ka, ku Madɛŋ arɛ̈ɛ̈r ke nɔŋ yäc kënë. Ku ke we loor rin ke Nhialic, ayï raan pol tom pol. Man atɔ̈ ya, kɔk ku ya wël, ku wël en kɛn ke Manyuɔn ka ke kedhie. Aluɛɛl, jamdiɛ̈ ë kuur, ee jamdiɛ̈ kuur, Bol Gäräŋ, ca la wul aku kɛɛr thiŋde, akɛɛr thiŋde, acï thiŋde thöl. Ke wɛ̈t ke tik ke Mathɔn man tɔ̈ en tɛ̈ɛ̈n tik bɔ̈ tik bɛ̈n bɔ̈l we baai. Aköl wäär cï jäl bɛ̈n ku jal yɔ̈ɔ̈k ku jal lueel aman yätdiɛ̈ cï ruɔ̈n, go lueel nɔŋ adï cï lɔny cï ruɔ̈n. Go lueel ayï piŋ wärɛc ciëën, go wärɛc puɔ̈u ca luɔp ka ca nyic wën paandiɛ̈, guɔ dhia yï nyic ya wën nɔŋ adï col ken. Jäl thiëc aba bɛ̈n aa. Go lueel nïn ke diäk, ɣɔn bï rɔt jɔt abï lɔ, guɔ tëde ka. Go jɔl lueel Kor Makëër, ye lei kɔ̈k aye wek ke dɔl wën Manyuɔn tɛ̈ɛ̈n ë ke lei thiith kë. Guɔ ka bï lɔ de go yɔ̈ɔ̈k ke ke cï wɔm roor bï a tuur. Ajɔl aköl bɛ rɔt jɔt ku jɔl ku ŋadï ke Manyuɔn tök mamaŋ ku lueel jɔt rɔ̈ɔ̈k, ka lueel abuk lɔ Juba dït. Cai! Cai! Guɔ thiëëc aye ŋö go ku na wɛ̈ɛ̈r wäär cïn yïn nɔm. Guɔ lueel aka ca nyic aye wɛ̈ɛ̈r wäär abɔl, go ke wɛ̈ɛ̈r wäär abɔl wek ke wɛ̈ɛ̈r kɛ lok ku le ku tök wɔ wom lec wɔ Manyuɔn. Wek ke wɛ̈ɛ̈r kën ajɔl ku ë lok ku bɛ̈n man ku jɔk ë nin ku jɔk ë lok ku tiɛɛr thok ku wɔ jɔl abɔl yök wɔ jɔl ë dam dhal ku ya paat kɔ̈u lɛ go lueel mabruk cï we looi. Wek ke wɛ̈ɛ̈r kë ca jäl yök ye alɔ. Ka ke Manyuɔn ake ber thiɛth lɔ ka cie ka ke ber ŋuëë. Are you serious? Ë abɔl kë cï wɔ looi ya wek ke wɛ̈t. Ku këdɛn ë wäär wɔ ke thil ë yarëët. Aluɛl, yïn man yär, man yär nyɔm Madöl. Ku ë diäär, Deŋ ayï dhun nɔm ë Deŋ. Raan nhiɛɛr jam ë cï raan ŋɛ̈i kuɛth de wek aye raan nɔŋ piɔ̈u arëët. Akën kuɛth. Ë raan ka nɔŋ piɔ̈u. Luɛl, yïn man yär, cïn kë luɛl. Dori. Ɛn ë cïn wec nyï tɛ̈ɛ̈n anhiɛɛr, alueel Manyuɔnda, ɛn ë thai diëŋ kur marɛ̈ŋ ɣɔn, ku guɔ par, ku guɔ la car wei yak lɛ, ku go wei nyin. Ke ala thiɛc cï nɔm ë ba thiɛc, ku nɔŋ kë ɣɔn cï rɔt lueel. Ayï bï lɔɔr bï. Yïn bɛ̈n acä lɔ wun raan de thok abï yɛ̈tdiɛ̈n alɔ ben a thaai wun raan de thok ɛn kor anyar bɛ̈n. Yïn ke duŋ we cämë, raandiɛ̈ keny ayï col, col kenydiɛ̈n. Man cïn ke jɔ ŋiɛ̈n ë baai de, ku ka nyïïr ke David Manyuɔ̈n, wɛ̈t ke cie David Manyuɔ̈n ke tïŋ, wɛ̈t ke ye ŋa de cï bï ba bɛ̈n ë we baai. Ruääi ke wën ë David Manyuɔ̈n. Aluɛɛl, acïn këdït ber ku lueel, këdɛn tɔ̈ tënë, ee bï jɔ nyuɔ̈th baai, ca bɛ̈n paandu, acïn raan kë lɔ diŋ kur marɛ̈m aca kan yen alathë, acïn këdiu nɔm Manyuɔ̈n, acïn këdiu. Ëman ë yïn, këthiin ë tök këde ɣɛn yïn ke ŋïn tuk, ye diɛ̈r, ka ye waar aye të thiɔ̈u atɔ̈ wut në ca yï laar wut ba miöör la ŋïn ku ba yï cï biak kɛm piny wut ada. Welcome to them. Rin ke Bɛ̈nydït. Ee yen wän ë nɛ̈rë Manyuɔ̈n ë näk, ee engineer Mabiöör Bol Ayɔ̈ɔ̈m, yïn ka buk yiɛ̈n ë nyin. Wek paan cï guëër tënë ëbɛ̈n ëköölë. Ɣɔn Dɛ̈ɛ̈r, Kuɔl Makuac ku ruɛ̈ikë, Ɣɔn Makuei, Baidït ku ruɛ̈ikë, ku mɛ̈thkë Manyuɔ̈n ë näk. Kɔc lui kënë yen, we yak amuɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Ɛn ë piɔ̈u ëköölë ba tɔ̈ ë wɛ̈ric. Në ŋö? Abuɔl Gäräŋ Mac ë thiak të kuɛth ɛn tɔ̈ Khartoum, ku kɔc ke röör tɛ̈ɛ̈n ë jɔ bï ɣet Australia kenë Manyuɔ̈n. Ba rɔt lueel, ke ɣɛn Mabiöör Bol Ayɔ̈ɔ̈m, ku Manyuɔ̈n, Manyuɔ̈n Acol Bol Ayɔ̈ɔ̈m, yen ë kaida paan Bol Ayɔ̈ɔ̈m. Manyuɔ̈n Bol Ayɔ̈ɔ̈m ë dhïth nyan tök, ku Manyuɔ̈n acuk ku cɔɔl man wu Manyuɔ̈n, ee lueel wën nyan tök. Abel abɛ̈n, ka col bel aku wel këde kɔ̈u, wel bï kɔ̈u. Acol, cï Bol Ayɔ̈ɔ̈m dhïth ke nyan tök në wätei, ku lɔ col, le ku dhïth wun tök në jïïr yiic. Nyïïr ë kɛc ke atɔ̈ tënë, ke abuɔi ke liu, kenë Amer, Amer atɔ̈ Australia. Le Manyuɔ̈n dhïth ke wën tök në nyïïr yiic, ku acol ë dhïth Bol Ayɔ̈ɔ̈m ke nyan tök ë wätei. Kë kaar ba lueel ëkë, kënë de kër alëu, kë cïn Abuɔl Gäräŋ Mac. Cïn en këden ë tɔ̈ apiɔ̈u, ë de kër alëu, ëkööl cï ëköölë. Wɔ nyic kɔc cï lɔ paan aɣeer, Buɔl Gäräŋ ë dhïth baai, Manyuɔ̈n näk ë dhïth baai, ku diëërkï në riääk ke cï ke kuany wuɔɔr yiic, ku lëk abï lɔ Australia. Aciëŋ ke ɣɔn juëc acï ke tïŋ, ku ciëŋ ke akɔc riɔ̈ɔ̈k nïïm. Ë lec Abuɔl Gäräŋ. Ke lɔ dhuk Africa, kɛn yäär ë niɔp ë Madöl amic atïŋ tënë. Alɛɛc ɛn en. Buɔl akɛn kan tïŋ guɔ̈p, ni jal tïŋ guɔ̈p wäär pen 12 ke bɔ̈ tën. Kë cɔɔl dhil rɔt ë ka. Alɛɛc arëët. Ku ka ya lueel la wëŋ akuëi na nɔŋ kë cï rɔt looi, ku yïn wut Dɛ̈ɛ̈r nɔŋ kë cï rɔt looi, ku yïn Akɔn dumkë, ku yïn Marial dumkë ëköölë, ku cieŋ ala tueŋ. Ke tök, Anyuɔ̈ɔ̈n ë näk, cï moor acol du lueel wu piɛth. Diöör ëbën, ë cieŋ ë kɛ̈ɛ̈k ë kɔc, ku ke yuku dhiëëc, kɔn ë Makuac, yïn cï la dɛ̈ɛ̈r, yïn wën aa cɔl Bol, cɔl Bol Ayɔɔm. Yïn cï la dɛ̈ɛ̈r, ke yïn ë Mabiöör Bol Ayɔɔm, yïn cï thiëk dɛ̈ɛ̈r. Ayɔɔm Deŋ Ayɔɔm, ë thiëk dɛ̈ɛ̈r, ke yuku dhiëëc dɛ̈ɛ̈r. Dɔm yïn Abuɔl ku ba kan tïŋ dɛ ba guɔ̈ɔ̈tic. Ye kë piɛth ke ye këra. Kënë ka kaar ba lueel, ku ka piɛth. Wël cä, ë bï jɔ jam arëët ë cän awal mara ba kë cït kën, lakin piny ë cuɔl. Abuɔl, yär niɔp ka. Muk. Le thiak miäk an cï ya ker thar, lakin lë ba bɛ̈n ba bï piɛth ëdï, ku ka piɛth, këdiɛ̈ lɛc ë ka. Wek ca leec. Yen Atem Deŋ nyin mɛ̈th ke Manyuɔn ëbɛ̈n, acuk määr yïn bïn kë thiin duɔ̈n lueel. My name is Khaled, and I would wish congratulations to my friend and brother David and his wife, and hopefully you have a blessed life. Hello, my name is PK. I would like to pass my best wishes to the groom and bride. Wish you all the best for the future. Thank you, David, for inviting. My name is Alan Wani. I'm David's my friend, my brother, and I wish him a happy marriage life. All the best, my brother. My name is Lelisha Magaya. Honestly, I doesn't know about it, but when he told me he's going to visit, he's going to for the friend wedding, I said, like, "Let me come and pray." I wish you all the best. Wow, thank you, thank you. Well, we can get the out of my new. Where did you, Nantwi? Wɛ̈ɛ̈t kïn. Wɛ̈ɛ̈t abï lɔ tɔ̈ man ya tueŋ, ku piŋ yïn. Ɛn paanda an wëndït. Ku wäär de mïth bɔ̈ ya kɔ̈u, ku jɔ ya mïth ke diäär ke. Raan ë muthul keek kedhie ë ɣɛn. Ka bï lueel ye kënë yic, ëmɛnë, yï ke tiŋdït ë Manyuɔn. Raan ë muthul ye diäär ke kedhie ë yïn. Ana deŋ këde ye diäär röt liec, malec. Kë jɔ nyaai ëmɛn cɔl liu. Diäär ke Manyuɔn wën ca lueel ka de kuɛɛtken, yen ke an rëëu Manyuɔn ɛn Atem. Raan tui, ë uniter, raan de dɔ̈ɔ̈r, raan nhiɛɛr bï kɔc tɔ̈u together. Kɔc ka liu pan Bor ënë, ka liu ɣän kɔ̈k. Ana de cï ke ya yök, ke ke ya ke duut apiɛth, cï ke bɛ man. Ëmɛnë, ka de mäth ke Uganda, ku mäth ke tënou, ku mäth ke tɛ̈n ŋö, ku mäth ke tɛ̈n ŋö, ye piath ë piɔ̈nde. Wek diäär, jakï tiɛŋ muɔɔcdun lɛ̈k thoŋ jam ɛn, acï bɛ guɛl thoŋde. Nyïïr ke Manyuɔn awën, adeŋ cök wäär tɔ̈ ke ken. Këdeŋ ë tɔ̈u ke cin, aken ke mention wën. Wɛ̈t ke ken atɔ̈u. Kë muk Manyuɔn, wɛ̈t muk Manyuɔn keek, acie wɛ̈t ke diäär ke. Aa wɛ̈t ka Bol. Acï nɛ̈r lueel wën ka ye wën tök. Ë juur kuɔn ka guic rinkun wën, ade raan ë cɔl keek, ku jɔ bï pär. Anyuɔn ëmɛn acï pär, ku abï jɔ lɔ̈ŋ bï lɔ ke pät arëët. Ke yan piɔ̈u dɛ ba jam wɔ diäär. Ɣɔn tɔ̈u kɔc baai, ku kuar ë diäär ka pɛ̈r. Wode tiŋ töŋ ye cï wo la paande, ye kän muk. So wek diäär ya ku nyuc jɔl lɔ bɛ̈i kun yiic kul yom. That mean, acie bï a col lɔ bac, ë bï piɔ̈u ya miɛt yï guɔ̈p. Kë wën cï lueel ëtënë wek kɔc kuɔ, de riɛŋ wën cï bɛ̈n, cï ŋic lueel ku wɛ̈t kï thïn. Yen kë ye jur kɔ̈k jɔ juëc arëët, ade man acït kënë. Yen kë cï bɛ̈n pɔ̈l, ku lɔ kɔc tueŋ. Këde paan ë Manyuɔn bï jɔ wɛ̈ɛ̈t ë wë yïn guɔ̈p alueel ke piŋ pa thöödu ku pa ruɛ̈i ku kedhie. Yen ë tiŋë, kööl cï nïn lɔ, alɛ̈ŋ ë yen. Tiɛɛn Nhialic pïïr. Diäär, ke ye märkuɔ, diëërden acïk looi apiɛth, wek cak leec rin ke wun ku wä ku jɔŋ yïn apiɛth. Në ye ka kööl ba looi wɔ pïïr, aye cɔl Abuɔl, Abuɔl Gërëŋ, Gërëŋ Mac, Mac Mayɛn. Ku wek nyan pɛ̈idiɛ̈, ku Nhialic kenë week, ku ɣɛn bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Thank you. Ee yen, shukran Nasib. Yïn Abuɔl, ku we wut Aŋakuei ëbɛ̈n, kɔc ke Dɛɛr aa bɛ̈n kedhie, kɔc dït ke Dɛɛr, Aŋɛɛr Biar Luɛnh Biar keek, Biar Ayɛn, chairman Dɛɛr community in Juba, atɔ̈ tënë, Sultan Makër Deŋ Naai, head chief Makuac Payam, ë bɛ̈n Bor atɔ̈ tënë, Sultan Makër, wɔ nɔŋ General Maluɛnh Alier Akuei, tɔ̈ tënë raan dït Dɛɛr community, wɔ nɔŋ Honorable Anthony Bayak, ë family friend, ë bɛ̈n atɔ̈ kenë wɔɔk, kɔc dït ke Dɛɛr, tɔ̈ Arema Yɔm keek, ku Kuɔl Malual, ku Uncle Many Anuɔl, tɔ̈ ciëën ëtï, atɔ̈ tënë, ku jɔl aa kɔc dït kɔ̈k. Shabab ëbɛ̈n yadäŋ, Ŋɛɛr Nyɔŋ Maläŋ Nyɔk, ë deputy chairman Dɛɛr Youth Association, ku jɔl aa diäär, Ŋɛɛr man Leila ke, acak tïŋ nhial tënë, diäär nɔŋ uniform, ku jɔl aa diäär cïn uniform yadäŋ ku nyïïr. Wek, we cak muɔ̈ɔ̈th, ku we cak welcome tënë. Dhaman bï kuur, acie ku wek wedhie we bï jam, we kɔc ëbɛ̈n. Abun Jɔn atɔ̈ tënë, ku jɔl aa Uncle Mac, Many Garaŋ, en ee raan dït family, ku kɔc juëc kɔ̈k atɔ̈ tënë. Yen kë bï rɔt looi, akɔɔr tök ka bä ke yen jam, wɔ ke cï ke yen slot ke kɔc ke dhïc, ku ee yen 10 minutes. Slot kɔc ke dhïc ka bä kek tääu exactly like that. Na lɔ minute yen dhiar de we, ke kë nhiɛc cï uncle da cï lueel en, man adek Abuɔl ë kɔc nyiɛc looi apiɛth. Lë bï wɔ minute kɔ̈k alë ku ke lööm, ke nhiɛc cïn Abuɔl nyiɛc luui, yadäŋ, lë bï wɔ minute kɔ̈k lööm. Wɔ nɔŋ näär, uncle da tɔ̈ tënë, näär Abuɔl, raan cɔl Riɛŋ Deŋ. Atɔ̈ ku acal kën kɔ̈k kɔ̈k, cal kën kɔc juëc kɔ̈k. Ɣet cï woi dït nɛn kuel Bible tënë mel ënë Abuɔl ya. Mama Kon atɔ̈ tënë yadäŋ. Yen nɔn bï jäl lɔ program yic, ku kɔc abä kek cɔɔl, we bä kɔc bä kek cɔɔl kä, akɔɔr bä minute cï ke yen week bä kek aa riëëu, raan abï ya jak me dïk ke rou. Program acie këda, program ë këraŋ Aŋakuei. So wɔɔk, wɔ bɔ̈, acan buk nyuɔɔth, wɔ tɔ̈ in support of kë loi rɔt. Yïn Manyuɔn, yïn ku leec, Manyuɔn akën ke kɔɔr yeth dïït kuɔn kuc Abuɔl guɔ̈p. Ë ka cɔl Nasib, we mäthdiä. Në cie kën kë Abuɔl ë nhiëk, ë ca kɔ̈ɔ̈c tënë ɣɛn ye mɛ̈th ë thaayinde. Ke wɔ mit piɔ̈ɔ̈th kë ca looi. Kɔc bï jam tënë, aba ke yen dïk ke rou, ku ake kɔc nhiɛɛr ke dhïc. Kɔc kɔ̈k aba kek tɛɛm wei. Raan tueŋ ba cɔɔl, ë Many Gërëŋ Mac, ke raan dït family, en ka bï bɛ̈n, ke raan paan ya Abuɔl, bï kë thiëëc de bï lueel ë dïk ke rou. We kɔc ë guëër, we ca muɔ̈ɔ̈th arëët ë rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. We diäär ke Aŋakuei ku diäär ke Dɛɛr, ku diäär ke paan Bor cï guëër, we yakë muɔ̈ɔ̈th arëët ë rin ke Bɛ̈nydït. Yen alɔ piɔ̈u yum arëët në yekööl ë wɛ̈tkë, alɔn bï duɔ̈ɔ̈r cuaŋ kë ba lueel. Kë ban cuaŋ kë, an, ka ye cɔl Many Gërëŋ Mac, na ye paan Bor ka ye lueel ake Mac Aguek. Yen ka ye raan Dɛɛr da nyiëëc. Na lueel en ake Many Gërëŋ, ke Many Gërëŋ atɔ̈ Dɛɛr, alɔ ka dur adhïc. Ee ku na lueel en ake Mac Aguek, ke yen ka yen dac lɔ kuany nïïm. Rin ke Bɛ̈nydït. Yen Abuɔl ë nyankɛ̈i. Ë nyankɛ̈i, wɔ cï bɛ̈n en wän man, man de kë. Akɔɔr bï rɔt jɔɔr bä ŋën. Manda ye cɔl Akon Riääk, Akon Riäŋ Jök. Aya tër, ba lɔŋ kɔ̈k alɛc. Manda ye jël Dɛɛr ku cou Dɛɛr cök le dhuɔ̈k. Man na ye raan dɛ̈, man ka ye, na ye Dɛɛr ka ye lueel, aya lueel ke dhil mit. Na cï piɛth na cï lɔ Aŋakuei ke bï raan Aŋakuei cou cöku. Amlei, ana jak bɛ̈ny, ë ma yɛn ë mac wä, ana kok rin, ma ya kok tɔŋ, ana kok rin, acäl Amlei, acäl Amlei, ana jak bɛ̈ny, ë ma yɛn ë mac wä. Ke yan jam, ke yan ke kan ciɛl ke kɔk ke kɔk ala ya bɛ̈n ënë. Abɛ̈n ënë ku ya bɛ̈nyden, Alier Makuei, ë bɛ̈n. Wä raan cɔl Leŋ Malak cɔl Leek, aca ŋën ë bɛ̈n, jɔl a Riɛŋ Deŋ. Kɔ̈kkë, ëna tëku thɛɛk cï man ë ka ya luɛɛl ka yïn ke kɔc keru. Yen ke caŋ de në paandït Dɛɛr cï bɛ̈n, Aŋakuei ye guiir. Aye ma nyin lueel nya ku lueel ke kɔ̈k ka jaŋ nyɔk, ka kɔ̈k nyɔk nhial acuk yiɛ̈r, ke ka guiir ënë. Ku ka nɔŋ kɔ̈k ke, nɔŋ kɔ̈k juëc ken ke ka Aŋakuei cï bɛ̈n, ka nɔŋ kɔ̈k paan Bor cï bɛ̈n. Man yen kɔ̈k paan Bor bɛ̈n cie këpiɛth. Cie kɔc cie jam thoŋ dak an, acï bɛ̈n. Kɔ̈k ka kɔ̈k Manyuɔn. Cï kɔ̈k paan Ajaŋ Nyɔk. Na luɛl en ya Dɛɛr manë, anɔŋ kɔ̈k ken ke paan kɔ̈k Gäräŋ Mac, atɔ̈ cï raan ruac këde wuur këde ɛn, ku cɔl raan ë tɔ̈ në mony jur. Ë lɔ ke thiëëu wäär. Man ë kë cï kɔc, ë kë cï miɛt arëët kɔc piɔ̈ɔ̈th. Kë dhuɔ̈k wek kɔ̈k paan Bor, aya lɛc ka yiɛ̈n week. Ku yïn wut Aŋakuei, ka yïn wut Madäŋ, ka yïn Ajaŋ Nyɔk. Lon ca looi, abï Nhialic abï jɔk cï nɔŋ yï. Bï Nhialic abï jɔk cï nɔŋ yï. Yen Abuɔl ë Gäräŋ. Akoor. Ku ka dït, të yen a, ka ya luel ka dït. Man yïn jɔ ba dɔk. Yïn jɔ ba dɔk Abuɔl abï dɔ̈u. Abuɔl abï dɔ̈u. Ë rɔt na cä nyan nɔm cin thiaak, ke yen ke ya riɛɛr pandu. We diäär ke Manyuɔn, we lɛ̈k ke këpiɛth arëët. Abuɔl yen anɔŋ aye man tiŋ ciëën. Ku diäär atɔ̈ nɔm ke diäk. Ku man tɔ̈ ëtënë, aya luel abï ba we cï döŋ we ye cök, we bï cath apiɛth, cath ka piɛth we bï ke kan në Nhialic cïn manë, të kɔ̈k paan Bor cï guiir, abï we juak alɛɛc duön. Yen kën athiëëc arëët nɔŋ week, ba we piɔ̈ɔ̈th mar, ba tök aa looi. Ku alɛɛc duön gak. Acïn këdiɛ̈n cï döŋ Aŋakuei. Ee lim ke jäl nyan ɛn Aŋakuei. Na luk cɔk anɔ, të len ke ka wäär cï guɔ la thök ke, ku la cɔk anɔ, ke lim acï nyin döŋ Aŋakuei, rin ke Bɛ̈nydït. That's right. Ya but jök. Aŋadhäŋ aya jiɛk, jiɛk däŋ piny ɣööc. Wai ke piööc rin ke rɔt gɔu jök. Ya but jök. Ya but jök. Ee jör ë lai ba cä jör ë ɣɔ̈k. Ee jör ë ɣɔ̈k ba cä jör ë lai. Alai maar kenë ɣɔ̈k. Ya thɔ̈r ba ni roor. Wai adhäŋ acie ŋɔ̈ŋ kë cuet. Welcome. Raan rou bï bɛ̈n, ku dhaman ë ka, ee Nɔnɔɔr Riɛŋ Deŋ. Ca piŋ në aya tër, Alan Anyuat. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek bï dhuk ɣän kuɔn ni, ɣɛn ë cɔl Peter Riääk Riɛŋ Deŋ. An mony Atër, an raan kɔ̈k alɛi, ke ka rin thiääkë, ke kɔc tɔ̈ në, ai wɛ̈t aŋootkië, ka naŋ ë wɛ̈tkië, ku anaŋ ë wɛ̈lɛ̈nkië. Ku keek, ke ka nɛ̈r ka Abuɔl ë kakë. Yen ë kënë, yen ke wanydiɛ̈, ɣɛn ë cɔl Riääk Mawan. Ku wënde atɔ̈ në aye cɔl Riääk Mawan. Ee riɛ̈u töŋ yen ke cï wuɔɔk, thiëëc Nhialic pïïr. Yen, ɣɛn leec ë ka dhuöör wut Aŋakuei, ɣɛn leec ë ka dhuöör wun Madɛŋ, ɣɛn leec cök ba jäl gam, ba jäl yen kuöör nyɔk. Thiëëc Nhialic pïïr. Kuöör yï leec yen moc cin thïn raan tök ë wun kuöör nɔm aya. Yen alec mony nyan ë waidiɛ̈, Manyuɔn ë Nɛk. Yen akën akɔn baai tëdïïtë, min jɔt en Abuɔl. Abï naŋ dispute ë kɛmken, akën na thok kɔɔr röör ku luel yen akën ba en thiëëp kënë. Yen moc cin thïn yen ke cieŋ kënë. Yen köölë, cän Abuɔl dɔm cin ku gaamë, Abuɔl abï tök kɛn yïn ya, ë cï thök pïïr. Abuɔl akuɔn riääkë, ë tiɛŋ moc, thiëëc Nhialic pïïr. Kë yen a tiɛŋ moc, ayen wëët atɔ̈ ya, ë cïn wëët gam ka kääc ya. Ku raan ë ya wëët yen ke ya raan. Raan wëët geer man ku geer man acï ya raan kënë. Raan ë ya raan, wëët ye lueel ku kääc thïn. Na yök ke miäk köl, ke ber ba bï yum nyäädë. Thiëëc Nhialic pïïr. Ë kënë, yen ka le week, rïïr ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kë lɔ ë cuk, en ënde cï lɔ wur kulɔn, la ɣööc cin ke nɛ̈ɛ̈r, la ke lööm. Ënde cï diäär të wur ake cak yɔ̈ɔ̈k, ku le la nyan ë wac ke Bor. Anɔŋ athiëëk ɣöö kën yen, ku ka bä kuc ye ŋa man ye thiëëk ku ye ŋa man ë nya. Ë rɔt dhiɛɛl ëmënë, ku naŋ akuec acä lueel ɣɔn ke bä loor metɛɛr ku bä tääu ëkö. Acä dhiɛɛl ëmënë ëköölë. Thiëëc Nhialic pïïr. Ë kënë, Abuɔl nyankëi, Abuɔl waidiɛ̈, ë paande cieŋ, ku abï cieŋ kɛn diäär muɔcke. Acïn piɔ̈u tiɛɛl. Na ye tiɛɛl bï jäl bɛ̈n ë yök, ë ke ya lueel acï bï looi, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wär amäthkiën tök kënë ɣɛn, acïn thaa ban wek, ba we yiën minit tök. Kuak däric, kuak däric, kuak däric, kuak däric ë ka ŋic mɔ̈k. Ɣɔ̈k kuany ka lɔ wël, wɔ yen ke bui leec, yï Juŋ Ayɛndë, ruɛr wakɔ̈u, ruɛr wakɔ̈u, cï kuc ruɛɛr ruɛɛr pɛɛi, ruɛɛr cï yär kuur aŋu. Awec amuɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Piny ë ya wakɔ̈u ku piny lei. Na ye pinyda, ë kɔc aa ruui ya ë kë wën cï lueel. Aca nhiɛɛr piɔ̈u, acïn ka juëc ye ke lueel. Ku yen kɔc aa cï röt bɛ̈r, Nhialic awɔ ye tueŋ, aŋɛ̈ɛ̈p ë kër piɔ̈nde, abï lɛ̈k Nhialic de paande yic. Në rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th wek wut Aŋakuei. Wek ya ke piŋ ayïc acïn këdiɛ̈n cï kaŋ la tëduɔ̈n. Ku ka kuɔn ya ke tiëŋ Bor, aya ke näŋ cï kë të ya lɔ wei yiic. President, yïn köör nyɔk. Yïn ba yöök tom tɔ̈ tëdunë. Yïn ba yöök tɔ̈ tëdunë. Na yïn ke, ayïn aca baai anhiɛr. Yïn aca baai luɛl, ka cie köök. A wën jɔl ë dhuɔl piny. Guɔ jäl luel, aiwa, këde jäl a ye. Yen yïn Abuɔl. Duɔ̈n kɔc dhom. Duɔ̈n wut Aŋakuei dhom, ku duɔ̈n wɔ dhom, buk jäl diɛɛr, abuk cïn wɔ kuɔl cï man ë yï Makër Deŋ Naai. An cï kɔc dït piŋ ɛn ë yï Many Anuɔl alɔ ka bɛ̈n. Ku ka ye ke tɔ̈u ke ye rɛm ke mac Aguek wäär, ke ŋadï ke Gäräŋ mac. Na ca ye looi wëya, ka wäc, awäc aye waak, aye waak kë ca looi. Yïn wut Aŋakuei, ee nyïïr ke thiak keek aya, bär wën ë ɣɔ̈k, yen ka ben yï cɔl ya yïn ŋic, yïn köör. Cï man wäär, cïn a piun ë lual, cïn a lööm ë dɛɛr, leer a tëk, gokï lɔ cök cök, ku dï ya ku de ma dɛɛr, acie dɛɛr bï guɔ bɛ lɔ. Jalkë lööm wään akuɛth ke nyïïrkë, nyïïrkë ke manyun ë näkkë, jalkë bɛ lööm wut Aŋakuei, rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Pa yen ɛn cï bï ɣet tueŋ, a wek keek buk ke bï muɔ̈ɔ̈th, ku wut ku cie yic tiöp, ke ka ye kɔc dït. Aye kɔc dït jäl lɔŋ mäk ke ye cie mïth ë nyuɛny. Man yïn, yïn köör, jɔl mäk tënë, ku tënë abuk mäk, rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Bɛ tuŋ ë cil, thiäk tuŋ arɔp ë dhor, bɔ̈ diën bɛ̈n alɔm ŋäär, thiäk riŋ dhor ya yiëk, ŋai ŋai Mariar Bek. Tuŋ tem thok ë tɔɔr ë ma ya bek, ee yök yen nuɔm luɔi thïn, dɔm rem mɔ cï tɔm wär, kɔc teer ke wundɛn, aŋan muɔɔr abï tuŋ dik. Tuŋ ë buɔnydiä ka cie ke riëëu Nhialic, buɔnydiɛn ke tuŋ juɔt, ŋɛ̈t ë jɔ tuɔɔŋ. Tuŋ ë buɔrdiä ka cie ke riëëu Nhialic, buɔnydiɛn ke tuŋ juɔt, ŋɛ̈t ë jɔ lec. Wei ye thoŋ rɔ̈r, riɛp akɔ̈r ye dhadhir bï na la ye. Kɔɔr pan alɛ̈ny ban nuɔm jɔl a. Rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Raan kääc tënë yen ë jam ëtɛ̈ɛ̈n, acïn ka piɛth cä ke lueel. Na nɔŋ ka piɛth kɔn tɔ̈u yen Nhialic piɔ̈u ɛn, bï ka piɛth cä ba ke jäl lɛ̈k yïn, yïn cï piɔ̈u yök. Yïn wut Aŋakuei, yïn ba tom yök. Yïn wun ë nyankäi, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th arëët wedhie. Yïn wun ë waidiɛ̈. Akon aya kun riɛŋ ë jiöök alith. Ku le ke leŋ malɛŋ anyiɛɛr ku guɛ̈i. Anyiɛɛr ku guɛ̈i, ku riɛŋ ë jiöök aake dhil mony tök ke. Amanë, an guɔ ŋuɛc en, në rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. A friend, a family friend, Honorable Ater Bayak, hello bï lueel nɔŋ Abuɔl, ku ba kɔc dït ke dɛɛr cï döŋ ke, ba ke ja cɔɔl. Ë miɛt piɔ̈u dït arëët nɔŋ ɛn, ke ye wut dɛɛr, can ba ka invited, ka family friend. Ë cieŋ can cieŋ wun mïth juëc kun, ke yï Madit Jacob, ku jɔl a Ciëk, ku jɔl a Molani Yak, ku kɔc kɔ̈k thɔ̈ŋ kënë ɛn. So wek cak leec, na cak a cɔl ëköölë, ba ka bï nyuɔ̈th baai, ya raan cieŋ ke wek. Yïn wut Aŋakuei, baai dït, ku jɔl a dɛɛr, acïn kë lë bï lueel, ë thiëŋë, acï we määrdi, acï unity acï bɛ̈i, ë kɛmkun ke we payamat kerou. Ku thiëŋë anɔŋ ke ye remember nɔŋ ŋa, ke ye remember akï, ke ye remember, ɛn aca nyan raan jɔt, ku ca lɔ rëër wo yen, ë dhaman cïn këdu bɛ yök, ayïn wedding looi cie wedding kënë. Kënë aye remember tënɔŋ ɛn, ku aye remember aya tënɔŋ kɔc kɔ̈k. So aya luel we baai, thiëŋ kï cak tïŋ, na nɔŋ nyan raan döŋ tɔ̈ ke yï ku nɔŋ kë ca yök ke ye thiääk, cït thiëŋ. Ye bei kɔc yic, ye miɔc alëth cït alëth käkë cï ke tääu, acan bï baai ŋic ë kënë, acï rɔt looi. Kë lë ba lueel, taban acïn kë juëc lë bï ke lueel. Yïn my brother, Mayɔm, Manyuɔn, ku jɔl a Nyankai, kë cäk looi ë kë thiek yic, ë kë thiek yic ë käpuɔth. Ɣɔn tɔ̈ kɔc pan ë Jiëëŋ, na kan ë tiŋdu kan ë thiaak, ku kɔɔr bï nyïïrku thiaak, yïn ë thiëŋ ë tiŋdu aye looi, acan bï kɛc nyandu bï looi, can miäk. Na lɔ ɣɔ̈k bën cɔɔl ëlë, ke kɔc acï bï jam piny, ku lueel an, akën tik thiaak, yeŋö yen ɣɔ̈k juëc ke cɔɔl? Yïn bï cööt kë yï lääu, kë cï tiŋdu cä thiaak, ku jɔ ɣɔ̈k cɔɔt ënɔŋ kɔc kuc. So aya lueel kë cäk looi, ee yen kë ɣɔn pan ë Jiëëŋë. Acäk ŋën ke we cï nɔŋ nyïïr tëën. Na cäk nɔŋ nyïïr, ë bäk thiëŋdun bäk looi, acan miäk. Ku la thiëŋ nyïïrkun lɛ looi, ke thiëŋ abï looi ke kɔc lääu gup. So kënë ke yen ke cäk looi. Kë lë ban thök kï, kë ye baai, kë kär ban thök akököl. Taban tik, ëmën ye wek tïŋ, ɛn cï thiëëk anɔŋ diäär ke kerou, ɛn cï Nhialic thiëëc anɔŋ mïth ke dhïc, kɛn diäär kerou. So, ë tik yak tïŋ, tik ë nɔm anyaar, tik ë nɔm anyaar aye jam muk, yïn nyin tiit, acan cïï bï gut nyin. Ku na ca mëŋ arëët aya, ke lë ba wɔ nɔm. Ku, and then kënë ayï riɛl. Aya lueel ëlë ba dhöŋ yeth, ë we baai, ayïn, ke ye my brother, wën ë nyan ke kai, yak rëër ka, ku rëër ka wek cak leec. Thank you so much, Honorable. Raan cɔl Maluɛth Alir Akuëi. General. General, ë nɛɛr dïïtda. Nɛɛr da wan abuɔl ëtök. Acï lëu bɛ̈n ruk cï jam. General Maluɛth ba cɔɔl in 2 minutes before kën ɛn Sultan Makër Deŋ na cɔɔl. Bï biar yen jäl guur. Thank you. Ɛn ba thïn ya. Acan kɔc de cɔl ŋö awɔk ë nyan, ë wɛi yen akuc yök yök. So, na ca lor dïn ba thïn amit piɔ̈u. Wɛ̈t kë yïn, yïn wun ya. Kë kɔɔr ku buk nyuɔɔth yïn lan an de kë tiŋdu. Ee tiŋ paan ë Dɛɛr ëbɛ̈n, ë nyan paan ë Dɛɛr ëbɛ̈n. So Dɛɛr ëbɛ̈n ëbɛ̈n, yen jam ɛn thïn, në ë dï kɛn jam. Lakin ë lueel ala dhil dhil nyuɔɔth an de kë wɔ cï bɛ̈n wɔdhia. An ke Luol, raan cɔl Luol, ee raan töŋ kɔɔr tueŋ. ke ker paan ë Dɛ̈ɛ̈r yic. Ku na lueel en abï dhiɛɛl, ke yen ke raan ë nyuuc kɔc ë Dɛ̈ɛ̈r. Kɔc ke ker paan ë Dɛ̈ɛ̈r yic, raan ë cï bɛ̈n tënë Gɔl Diiŋ, raan ë tɛ̈ɛ̈u diɛɛr cɔl Cäŋ Aliɛɛr atɔ̈ ë Pagɔl. Anyaŋ Ajak atɔ̈. Aiwa. Anyaŋ Ajak atɔ̈. Jïr Akɔc atɔ̈. Ku jɔl aa ke wuɔ̈r ke bï thïn yï Pageer, kenë Adɛ̈wöŋ. So wɔ cï bɛ̈n wɔdhia, kë yï wɔ bɛ̈n wɔdhia, ë ya thiɛɛi yen ka bïïku. Ku kë ya thiɛɛi cɔl dït bï wɔ bɛ̈n ku wɔ riŋ wɔ ɣɔn biar ayɛn wɔ la bɛ̈n, kënë wɔ cï lɔ bï ka kur, bï Deŋ wëlic. Ku luel wɔ dhil röt. Ee kë cuk piŋ. Ee kë cuk piŋ raan dɛ wek, we cï röt thiaak röör, we cï nyiɛc cäŋ. Ku Nhialic ë we thiëëi, yan wek ke kën kuëëŋ. Lakin Nhialic ë we nyic piɔ̈ɔ̈th raan dɛ wek, we cï röt gam, we cï röt nhiaar. Ku we riɔu ke kärɛc kuɔn ŋiɛc ke nyuɔɔth. Athiɛɛi ke bïïku. Ayeku lueel wulë ke ŋiɛc cï kaman lueel tënë. Kan an dɛk raanë ë dhiith ke wën tök. Ku Kuɔl Bol në jiɛɛm ë Mabiör Bol. Malec, mony adut. Acï lueel aya, na raan de ke lek ke ber can, mamade, ee nyan tök wäthii. Ayeku ca lueel man wu yïn, yïn Abɔl, man ya. Ka ke dhia jal ke mati, nyïïr juëckä, wɛ̈t juëckä, ajal ke mar paandu. Man aca piŋ apiɛth, ca piŋ apiɛth bï nyïïr ku ye ŋuan, dhäku ke rou. Ku jɔl a mïth ke diäär mocku, acï juëc aa liic, paandït aa jam thiɔ̈ŋ ayen kɔc thäi nyïn. So kɔɔr bï ŋɛn naŋ adïde. Na ye ɣɛn, ku naŋ thok kërë luööl, ke dhuɔ̈ɔ̈ku ke dhetem, ku nyïïrku ke dhetem, thiëërku rinduka, ku jal paan monydu jiɛl bï mɛ̈r thïn, wundu abï ya wundït cït wun Nyalaŋ ŋö. An cï bï jam arëët lɛc ke ba yiɛ̈n panɛɛda, ɛn wën a lir a Luɛɛl Ajaŋ Marɔu, Ajaŋ Gaar. Aluɛɛl Ajaŋ Gaar yen ke kɔɔrdiɛ̈, ë nyan kɔn leec. So, an ë piɔ̈u, bï nyandiɛ̈ bï thiaak wunë, ku ka juëc kɔ̈k. Wun aca leec, can cï ɛn yen purtha den, lɛn acie mabruk ku bɛ jam wɔ juëc. Ya thiɛɛi ka cuk gam, ku ɛn bï kɔc ke rin, ku wun ku cä wun lec. Thank you so much, General. Cal ni abï General, jɔ Biola, ye dhiith. Jɔ Biöör, jɔ Biöör Ayak, Ayaŋ Deŋ Luɔl. Raan ë raan Akuën Luɔl. Ku wɔk ajɔl Apageer, wɔ kɔ̈k Ajaŋ Biöör. Ajak ë mänh ajɔ, ye nɔŋ Abuɔl. Kënë ka ye wɔ Maluɛɛt, ye wɔ ye riɛɛny by all means, can bï dhiɛl nɔŋ kë lueel. Can go yï yen athiɛɛi cït kënë cï lueel ënë. Raan ba jäl cɔɔl ëmën ënë, ee Sultan Makër Deŋ Naany, Head Chief Makuac Payam, ku ke wël ënë, ku ye mänh Abuɔl. Sultan, you are welcome. Michael Makir Deng Nai. An cï kɔc ke paan Daŋ Akuei. Nɔŋ kɔc dïïr, ku diäär, ku mïth, aca ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Agut en kɛɛrkuɔn tɔ̈ në weyiic. Mäth kɔc ke paan ë Dɛ̈ɛ̈r, në cït kënë ca ke lueel, nɔŋ kɔc dïïr, ku diäär, kɔc dïïr ye röör, ku diäär, ku mïth, ku kamaan tɔ̈ në weyiic, muɔ̈th ye ka në rin ke Bɛ̈nydït. An cï kɔc dïïr ke wëi, kɔc dïïr ke wëi, ye kɔc ke Nhialic, we ca ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Lɛc kenë week, ba tɔ̈ ë ye kënë yic, ku thaa ben thök. Nɔŋ kööl ë can ë ye kööl wäär, go kɔc ke wëi, go ke bɛ̈n ku dɔckï put, put kën kaken ku jiëlkï. Lakin alɛɛc ka kenë week ba tɔ̈, ku thaa ben thök. Ënia, yen bɛ̈n ë cï lueel ake ë cï döm ë kuac payam. Ɛn ë jäl paan Adöŋ. Cï lueel na ka ye cɔl Michael Makir Deng Nai, Makir Deng Nai Biöör. Nyan thiinë, aye cɔl Abuɔl Gäräŋ Many Mayen Biöör. Na ye dhil a yuɔn ë yen, ke yï Many na jam ënë ku yen ku kɔc juëc kɔ̈k tɔ̈ në kɔc cï tënë, aye mïth ke wät amɛthkiɛ, man mïth ke Gäräŋ, aa mïth ke wänmääth ë kuan nɛy. Në ye manë, ke kööl wäär wɔ ka ke kɔn tɔ̈, wɔ ka ke looi yen ë jam agut buk Abuɔl ku thaan paande. Ë man kɔn aya, alëu ku buk lueel, yïn David Manyuɔn, ku ye wun Yar Abuɔl, ku Akur Abuɔl, ku Acol Abuɔl, ku Gäräŋ Abuɔl, ku Aŋär Abuɔl, ku Can Abuɔl. Yïn cuk leec në ye luɔi ca looi, alɛc nɔŋ mama abun, lɛ̈k cïn ë luel apiɛth. Ayen ë këda ye bɛ tuöc, ë bɛ tuöc bï lɛ̈l. Na cï bɛ lɛ̈l, ke raan aye thok bɛ lɛ̈l, acan anyuɔɔth thok. Man Abuɔl ë bɛ tuöc bï lɛ̈l, ku thiŋduɔ̈n ë bɛ tuöc bï lɛ̈l. Ca leec nɔŋ mama cï juëër apiɛth aya. Na cï ruɔ̈nduɔ̈n cï tuöc, cï tuöc ake lɛ̈l, ke miëth cï lɛ̈l, aye cam ke guöör lääu, cakë miëthduɔ̈n ca tuöc ëmanë, cakë lɔ we guuk ke we lääu guuk. Kɔc ke paan ë Manyuɔn, nɔŋ diäär ke Manyuɔn, yeku lueel wulë, ke cuk ka lueel wäär, ku aber ku lueel, ku abuk dhiac ke lueel, ku abuk la tueŋda. Ayuku lueel wek wedhie, we cuk ke mar cin, we diäär ke Manyuɔn, ba paan Manyuɔn ke paan ë Naŋ Ajak, ba dhiël ke cïn raan dɔm ciëën. Ba dhiël ke cïn raan dɔm ciëën, ba cath tök, ka na le wuɔ̈r keer, ke ka bï na wun ë tiëŋ, ku wun ë tiëŋ, ku wun ë tiëŋ, agut bï wuɔ̈r aŋuan ku diäär kɔ̈k bï bɛ̈n. Kën aluel ku bï lɔ aya. Kën acie Jɔn Maluɛth cï lueel, piɛth arëët bï tɔ̈ aya. Wek ke dhïn dhuɔl wedhie. Kɔɔrku bï ŋɛk dhïth ë dhïn acï Jɔn cï lueel, ku ba ya paan ë Manyuɔn ënë, ku ba ya paan ë Naŋ Ajak, ku ba ya paan Ajaŋ Nyɔk. Yen ke caŋ kɔc kɔ̈k ke paan Ajaŋ Nyɔk, ayuk ke lueel aya, ku ke kɔc kɔ̈k ke paan Ajaŋ Nyɔk ke, ë de dhïthkë bï paan Ajaŋ Nyɔk bï ya lama. Agut bï paan Nyɔk Nhial bï naŋ alath kerou, baad run ke 10. Na dhïth kɔc yï ya, ë dhïn cuk lueel, ku ka cuk lɛ̈k Nhialic, ku ka ŋäth, ku ka bï Nhialic gäm wɔ, ka bï looi. Yïn Koor Maker, wän aa piɛth ku acakë bɛ piŋ ënhial. Mɛn wok ke cä Abuɔl ke lueel, yï cɔl Nɔŋ Adi Cool. Yï Nɔŋ Adi Cool, ala ba lueel ayïn, mɔ̈c yï cin ë tënë. Në cie yïn, të cïn yï, ee këde kë rɔt lëu bï wɔ nïïm kuöör tënë, mɔ̈c yï cin ënë bï kaku, bï ya ciën man ee kënë. Kakun bä ŋoot ciëën, ku kakun cak looi, bï nhial ke yï kony thïn, bä cath ke yï lääu wën kuandu. Ë yadë, ayuk ëlë wäthiɛɛi, abuk yen baai ëbɛ̈n. Acuk bï cɔk pek paan Ajaŋ Nyɔk, abuk luel ka buk yen Madiɛŋ ëbɛ̈n, abuk luel ka buk yen Ajaŋ Thiɔ̈ŋ ëbɛ̈n, agut buk yen aŋa kuei ku yïn ku baai dït. Woi kɔc thiëëc de wɛ̈tkä, liu nyin aŋa kuei. Ke nyin aŋa kuei, woi kɔc thiëëc. Lakin acie köör ma ke luel wäär kënë wut, acie luel wäär aa thiɛɛi duɔ̈n ɣɔn. Anɔŋ të cï riɔ̈ɔ̈k, acuk ber kɔɔr bä thiɛɛi bï naŋ të riëëk, ayuk luel wäär thiɛɛi abï cath ke thöŋ nɔm. Cïn kë bï bɛ riɔ̈ɔ̈k. Yen ke kë lëu ku buk lɛ̈k week, wɔk aya, ke wɔ kɔc ke paan ë Dɛ̈ɛ̈r, wɔ cï röt leec. Wɔ cï röt leec, wäär bï wɔk bɔ̈ kut, toocku telepun, toocku telepun, go telepun da go rɔt piŋ ë thaa töŋ agut bï kɔc bɛ̈n cie manë. Manë wek kɔc, wek mïth akëckuɔn cï bɛ̈n. Wɔk, kënë wɔ bɔ̈ baai wäär wɔ ŋuan, wɔ jam wɔ ka baai. Lakin wek mankë, wek aa kɔc ke ye paanë, aciëŋkë wek aa nyic keek. Lëu ku buk lɛ̈k wek lon ca looi manë, ke wek kɔc dït kuɔn tɔ̈ ënë, ku röt thii kuɔn tɔ̈ ënë, ku diäär kuɔn tɔ̈ ënë, adï bï tɔ̈ ya. Thoŋ Aliɛɛr apiɛth, adï tök bï lueel ku ba jäl jam. Adï tök bï lueel ke yïn kääc ënë jɔt rɔt. Lec Michael Maker, acïn dhaman bɛ̈n ba jam arëët. An, ke nɛ̈ɛ̈r Akon, kënë yï riääk. Athiin Anyaŋ Biöör, ë wo wac. Man, en ke bel, en ke bel në kuany cök. Yen kënë acan we lec we kɔc ca cɔɔl. Ana dɔŋ liɔp ë gak ma kuur Aliɛɛr wa, awem lual acï cɔk yök të tɔ̈ ɛn thïn. Maŋa ca kuath dhaŋ kur agun meer, mam lual ë kɔɔr thiäŋ adek cï ŋic. Ma yök duɔɔr wa nyam bur agun ma ŋuan, awɛl nɔm ciëën, ma ŋɛr ka ŋic ë pek ë door kɔc. Apɔɔr nyan ë but ë mac agudan ë but tei, yen ë raan cï puɔ̈u anyaak apon ma wom lual riɛp ë yöl ë kɔ̈u. Marɛ̈r ë dhɔ̈k thiëëk kë diɛɛr alip, atɔ̈ athic ë bun aluööŋ ku lueel nyin ë tɔ̈ diu, ma kuur rëër ë thiäŋ Aliɛɛr waak ë jiɛm jam röör. Jɔt apiɛth ë ka kɔ̈l ye tem tɔ̈u ku gɔl yär. Ajiëŋ akɔ̈l ë kuɔ kɔ̈l, kuɔ cökdan akur Aliɛɛr wään ë jɔt ë wuɔ̈ɔ̈t. Ke yan ë bɛ̈i thiɔ̈k, ke yan en bɛ̈i, ee cï lueel ënhial, ya nyin, nyin ë kuany kɔ̈u, kuany Gäräŋ Mac Aguek kɔ̈u, ee nyin ë bɔ̈ Pagɔl. Nyin ë kuany Manyuɔn ënë kɔ̈u, ee nyin ë bɔ̈ Pakuei. Yen ka yan en cɔk buɔ̈ ya, bï këde lueel ë thoŋde, dïn de cï bɛ tääu ya, ee dïn Pageer. Dïn Pageer ka cï la tääu. Ku yen ka wïc kɔn dïn agut tɔ göl tääu. Dïn agut tɔ göl wën ye lueel lë, në cie ruääi, ë ca bɛ thiëk Pageer bï thɔn cï Mathiaŋ dhïïth. Man yïn bï dhiëëth Mathiaŋ. Yïn bï dhiëëth thön. Wek cak leec. Dït ë cuk peec daŋ week. Wok kënë aa kënë naar, naar dït ë ye jɔt. An ma bur Aŋakuei, ruɛɛi ke kedhia, kamaan ken cï bɛ̈n, wek cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Wek cak muɔ̈ɔ̈th wek wut Dɛɛr, diäär ku nyïïr, jël aa kamaan kuɔny cï bɛ̈n kenë week. Wek cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. An cï kɔɔr ke Nhialic aa cak muɔ̈ɔ̈th, kɔc cï ke kɔc kenë wɔɔk agut cï thaŋ. Yen ë kööl piɛth, ke ke cɔl nhiëër bï bɛ beric apiɛth arëët. Jam diëëkë, Abuɔl Gäräŋ, Abuɔl Gäräŋ Many Mayɛn, Mayɛn Ajiɔ̈ɔ̈k Biöör. Ɛn cɔl Biar Luaŋ Biar Ajaŋ Biɔla. Yï wɔ mat pïn ka. Ë wun cɔl Aŋakuei. Acïn raan cï ruääi ke ye. Raan ë ke raan ëbɛ̈n agut ye ɛn ë Aŋakuei ya. Man ë we wut Aŋakuei. Aya lɛ̈k wɛl lɛ̈k. Ëtëŋ jal luel, jal ë thiëëk diäk awei, Marial ma won ë kuai ma jö awei dhël. Wun la paan ë ba jɛ kɔɔr pa wei de diäk. Aye kɔɔr nyan kai ë thiëŋ ma thiäk abiëër ë ma jau akën. Jal ë thiëëk diäk awei, Marial ma won ë kuai ma jö awei dhël ë kɔŋ ŋö. Yen ë ke tiŋ ë keny ë thiëëk diäk kënë. Man ayup an adhël ë kɔŋ ŋö, ajël adhël ë dɛɛr yen ma wun ë kuai. Wa week, Dɛɛr atɔ̈ we thïn të wën, ku Dɛɛr atɔ̈ kenë week. Kë luɛɛl ke ɣɛn naar, naar akëë dhɔr ke jam rɔt nhial ya kueer. Kuan jël bɛ ya naar rou. Nyiëël acuk thiëëc, ka ye lueel Aŋakuei wun nyiëëlde. Na wɛ̈t ke ke diäk. Acuk thiëëc, ee ŋa nɛŋ en wut Aŋakuei manë? Wɔ jɔl Abuɔl Gäräŋ. Abuɔl Gäräŋ Many Aguek. Many Mayɛn Biöör Ajɔɔk. Ajɔku bɛ thiëëcdë. Abuk jäl thiëëc në rin Nhialic ca wɔɔk. Aba jäl thiëëc në rin ke Biöör Alak, Nhialic ë Biöör Alak. Në nyanden Ajɔɔk. Ku jël aa rin ke Biöör Deŋ en ee mony Ajɔɔk. Abuɔl ya yen wɛ̈t ka Ajɔɔk ke dhïc. Anaŋ Mathiaŋ, anaŋ Kuur Jaŋdït, anaŋ Mac, anaŋ Mayɛn, anaŋ Deŋ, ku nyan kënë Deŋ Agɔɔk, wään ku ka ke dhïc. Yïn bï ya wut wun Ajɔɔk. Yïn bï ya wut wun Ajɔɔk, ë ya yen yïn aba lɔc cïn juëc. Aa kɔ̈k ku acï ayen yïn. Rin ke Biöör Alak. Wa tɔ̈ wa Ajɔɔk të wën, Ajɔɔk wa tɔ̈ wa. Yeku nhiaar bï nyan Ajɔɔk, ku bɛ ala yök ë wunde, ku wa ye piɔ̈ɔ̈th nhiaar. Kënë, Yen ke ke ba lueel, wɔ cï dhamandït awɛɛc cuk jɔɔk. Athiɛɛidu wek ŋën yïn, diäär mockun ya, abuk ke thiëëc ya, ɣööc wek yen kɔckuɔn ya. Dhïncu yen abuɔl aca yen ya, ka rɔt dhiɔl la wok dhiau we diäk. Bï manyuɔ̈n ë näk, bï naŋ wunde, na yeku la yök, ku le mïth kua yök në kööl de miäk, ka bï ya luel aka naŋ kë cï looi paan ë Gäräŋ Akɔ̈u. Wek cakë thïn muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wɛ̈t cä jam ɛn aluɛɛl, ënɔn kë piɛth ë cä lɛ̈k Abuɔl. Yen ba lɛ̈k yïn Abuɔl dï, congratulations. Ku David Manyuɔ̈ɔ̈n, yïn cä congratulate rin ke Nhialic. Paanduön abï aa paan piɛth. Wɔ family friend, wɔ kɔc Kuɔl Malual, wɔ ke cïŋ wën Madiŋ Gäräŋ. Ëna cï Madiŋ cï Nhialic cï nyaai, ku wɔ dhiɛc kuc wɔ tɔ̈ yï ke wɔ kën jäl. So yïn cä thiëëc rin ke wun Dɛɛr, ku acïn këde paandu abï aa paan piɛth, abï cil, abï aa paan ëkööldë. Ku abï piɔ̈ɔ̈th bä miɛt ëkööldë, ë mïthkun döt rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. So we diäär bäkë, acän buk hadaya buk abï gam. Adiäär wei, ë raan ye cɔl Gäräŋ Makuac, Gäräŋ Mac, Gäräŋ Mac, ënɔŋ Kuur Nyɔk. Gäräŋ Mac, ënɔŋ Kuur Nyɔk. So, bɛ̈n yïn raan ye Gäräŋ, yïn raan ye Kuur. Okay, yen thoŋ cï bɛ̈n kënë, yï diɛɛr kë dɛɛr ayï luel wɔ kɔɔr buk mony nyanda kɔɔr buk röök kɔ̈u. Bilaya. So yen ka bï a gift awën ku cï tɔ̈ barnamij, can akënë lɛ̈k ɛn. So raan yen bï kamanda röök kɔ̈u alë bï bɛ̈n tueŋ acan bï röök kɔ̈u. Wek ya tɔ̈ këdï. Bï waka kɔn luɔi thïn naar acie döŋ wei, so hadiya nimra 2, ë hadiya lɔ tɔŋ naar. Ku raan gɛm en, ë raan ë cɔl Aliɛɛr Aliu Mac, abï paan ë Bol Ayɔɔk. Lɔ naar abï bɛ̈n. Yen bɛ̈ny Majok buk bɛ̈n. Na le lëu raan däk en cän bɛ̈n. Cïmën ë wek cak teŋ gɔ̈k, tɛ̈n an, ku pek. Cïmën ë bï tɔ̈ pek. Welcome, madam. Thank you. Wɛ̈t ke ruan dït arɛ̈m ruan kööl Makuac ëbɛ̈n ke wut Baidït. Ruan ke mïth mïth pa bɛ̈ny de pial röt. Ruanda cï rɔt gam wä wut aŋakuei cï tëŋ akɔc jɔ puc baai de bɛ̈ny. Baai de bɛ̈ny. Ku yen baai wut dɛ dït amiɛm wok bɛ̈ny. Baai ka de bɛ̈ny ku wä dï nyan bɛ̈ny nyan pan ma yɛn biör. Ariɛl yök baai nyan yök cɛn na. Ya, wek cä muɔ̈th apɛi. So, kë tɔ̈ ke wek kɔn ya juɛɛr, dït ai, aye yen dhamande bɛ̈n ë ker, cän ë köölde kënë. Këde 30 minute ka 1 hour ë köölde. So, ruɔn ë kuɔi ke ruɔn cäk jɔ rët. Ku cän ë wok pananin, acie cän jam, ë cän kët ke ya këda. So, ë muɔ̈th ke tɔ̈ wɔ thïn, ku ka thii bï ke jɔ lueel, aa ka bï ke jɔ lueel dït yic. Ku jam acï bï tɔ̈ rët. Ku de gɔ̈k wundït ɛn col nhiam, an bï ya cam wai, ni kuɔɔt ë piŋ, ni kuɔɔt ë piŋ bï jël. Yï jam panan. Yïn man Yara, acïn ŋäc bï ke lɛ̈k yïn, ku bï thii abï lɛ̈k yïn. Aman ë piŋ wɛ̈tdiɛ̈n. Baai ë cieŋ wäär. Baai ë cieŋ wäär man Yara. Wɔ ye cɔl kɔ̈k aa jaŋ thiɔ̈ŋ. Ka cïn kë dït buk lɛ̈k yïn, kë ca looi en ee kë piɛth. Ku paan cï guiir, ee yï piŋ ku ke yï luum, ë paan ëbɛ̈n abï gɔ̈k këdu. Agut ee raan tɔ̈ Amerika, agut ee raan tɔ̈ Bor, abï gɔ̈k këdu. Cäk nɔŋ kë cɔl riöŋ Bor, ee riöŋ kënë, ee riöŋ aman yädu, atɔ̈ moc ke kɔ̈k ke yiic. Aman wɔ bï cam, wɔ bï kuɛth, wunduön ee kuɛth, ku kuɛth acïn tɔ̈ kenë yïn, bɛ̈n yï wɔ kuɛth, ku acïn kë dït bɛ̈n yï bɛ jam yï cï lɛ Bor man cɛn yï diɛɛr kul. Man kë bä looi ënë, ee ŋadï kënë wa ke aya wat. Man ya raan dït yïn ŋɛɛn bï din töŋ diɛ̈ bä tääu. Welcome, Nana. Yic thiaak ë luŋ ë Mabil ayen ë ɣɔ̈k rɛɛc jɔ̈ɔ̈k ë thiik ë. Ë däk bɛ̈n ë jɔ̈ɔ̈k ë ɣɔ̈k ë, ba jɔ löŋ ye kuɛ̈r ë wën akök dɛ̈, Marial ayɔk lɔ thic ë. Ani dɛ̈ɛ̈r ë duur wur guɛ̈r kɛ̈ɛ̈k, löŋ duk ë diŋ ye, ka cï muɔɔr wärɛc. Adɛny döör löŋ amer, jama kuɔ̈ɔ̈t ë, jakä yic ka ɣɛn gër den. Yic thiaak ë luŋ ë Mabil ayen ë ɣɔ̈k rɛɛc jɔ̈ɔ̈k ë thiik ë. Wën kuny Gäräŋ, dɛ̈ɛ̈r ku löŋ Mayɔɔk, kërë të wën, bɔ̈ Amerika dhorou. Yan gɔk ban ye kɔɔr wën cï ke la kar aka lɔ ruɔm ë je. Na yɛn ë duŋ ë thun jɔ bä ye ke jɔŋ ma wut, ma gɔl bul wul ɛn ye. Ma nyuny däŋ aliɛɛr wäär yak wut acï ya lueth. Thɔn anyar ma jɛɛr yak wun yek cï ya lueth. Wun ya wuɔny jɔŋ ba ka yï thɔn jiëu. Ku jɔl akuɔny jɔl ma ka yï thɔn jiëu. Diäär jɛ gɛ̈k ë tim dhar yom lɛ̈ɛ̈t acï wun ma thɔn ë ŋaŋ leŋ. Ku jɔl dhiau cï mën leŋ, ku dhëri bɛ̈n cï mony dït cuëër. Ŋa dul jɔŋ ku jɔl ya wut ë jiɛŋ ŋa ke tɔŋ ëbën. Wël abän bän awɔ jɔr boot wën ë thɔŋ jut ya rum wɛ̈ɛ̈r. Acï jël en wun aŋuan wɛ̈ɛ̈r cuɛny jöt. Ca kaŋ adiɛɛu diaar ë nyuc bï yen. Aya baai bï jaŋ wun aya wun anyï bä bɛ̈ɛ̈k, ayï thun ke nïn në rɛ̈k ka ye thiɔp abï thou. Wan aliɛɛr ë jɔŋ, ku jɔl aliɛɛr adïn ë Gutara, ku aliɛɛr agun Maluel, ku aliɛɛr Many Maguei. Ke ya tiek amai jaŋ de lëk ai, ya tiek amai jaŋ de lëk ai. Wöŋ ë ka wut tïŋ an, ma mɛɛr nyanyuny, bï na rɔt köŋ ma ŋuak ayet, bï wïc ku gaak ma ŋuak ayet, jɔŋ ë bï köŋ ma ŋuak ayet, bï na rɔt köŋ ma ŋuak ayet, bï wïc ku gaak ma ŋuak ayet, biau dɛɛr, woi ku wïc ma muɔɔr, bï të wën. Ani cɔl Makuën Ajak Riaak. Riaak ke Riaŋ Nyɔk, ku Ajak Nyɔk. Riaak ke Wëndït. Yen ka naŋ ɛn kënë kɔc kɔ̈k tɔ̈ɔ̈në. Ku bɔ̈ Jak naŋ Köör Makëër kënë Manyuɔɔn ku kɔc kɔ̈k. Man wek cɔi kɔc ke Nyɔk Nhial, wek kamaan. Në lɔŋ du yïn Makuac, ku ye Juɔ̈r Gɔ̈k, ku ye Dɛ̈ɛ̈r, ku ye Deŋ Ajök, wën ë kamaan kun cath kenë yïn, wek ca muɔ̈ɔ̈th rin ke wun ku wak jɔŋ dɛc yic. Yïn wut Aŋakuei, ku yï Baidït, ku ya thɔ̈ɔ̈c ëbɛ̈n, ee raan töŋ pïïr të thïn tën ku kamaan kɔ̈k. Wek ca loor rin ke Nhialic. Wek kɔckuɔ, ee kë piɛth arëët, bï kë cït kënë bï aa looi. Man kë looi puɔ̈u ee këde miɛt piɔ̈u. Yïn raan ë liu kööl wäär wɔ cï luui. Ku wɔ ke cï luui thɛɛr, tiŋ Abuɔl ë cï looi thɛɛr. Ku jɔl, kë jɔlku looi wäär aa looi, ka ke ber ke looi. Ku tiŋ ë nya cie thiök ke ke looi, aŋot cie man aa dhiɛc ke ye looi, na raan cï jam ëtɛ̈ɛ̈n ŋiɛc wɔ bï jäl aa lim, ëma këdït ke cie ril nhial. Lim acï thiök yïn mac aguek, yïn dhiɛc ke lim. Man ka nhiac cakë gaam yak yen Abuɔl, ku yen kë diäär moc Abuɔl, cakë lääu tiŋ ke miɛ̈thduɔ̈n gel. Ë lɔ̈ŋda, jam agäkic, na raan lëu bï wɛ̈ɛ̈r tiiŋ yic ëbɛ̈n, ke piɛth, ku na raan naŋ kë thiin lëu bï la tääu ke ke cï kaman cï nhiaar. Ë lɔ̈ŋ në ku lɔ̈ŋ tï. Na nɛn kë thiin cï la tääu ya në kaam në kɔc cï jam, ke päl ka ya wä cak ke miɛt piɔ̈u loi ke köölë. Yïn raan naŋ kë thiin dun cä la yec aman thïn. Ku yïn raan naŋ kë ca lueel, dun ë ŋuɛ̈n acïn mïcïla bï kɔc bï kɛ̈ɛ̈k tënë këde miɛt piɔ̈u ke looi. Man en ke lɔ̈ŋdɛn tɔ̈ kaam na wɔ kamaan kënë. Yïn wut Dɛ̈ɛ̈r, yïn cï thiëëc apiɛth, ya thiëëc apiɛth ca looi man Abuɔl aca yen dhïc, ku diäär ke diäk aca yen dhïc dhïc. Aku diäär kɔc ya, yen ke ŋuan ŋuan. Ku cïn guɔ bɛ cök diäär ke Manyuɔɔn. Duɔl Aŋakuei ya, yen raan diäk diäk. Ago ku piɔ̈ɔ̈th nhial, ago duɔl la ba cïn a thɔ̈u la yen rou. Can yïn aŋö looi yïn Juɔ̈r Mac. Anɔŋ ka juëc cä ke ya looi baai tɔŋ ku adït. So kënë aliɛm ë tɔŋ yïn, ka lɔ̈ŋ ë piɔ̈ndu ëbɛ̈n ku ba wɛ̈n wɔ kën. Wɔ cï kɔc ke nuaan paan acïn kɔc të wën aŋuɛ̈n ë bɛ̈ɛ̈i kuɔk, wɔ yï Makuei ka ke ŋuɛ̈n. Ku paan ë të wën paan acä lɔ, ë yen raan töŋ tï. Në lɔ̈ŋde, yïn Abuɔl Gäräŋ. Wël ka ka luel ke man kɔc aa daai piny nɔm lai, kɛn lɔ yuk piny tɛ̈n tën. Na kɔc ayök kɔc tɔ̈ yï Barau, kɔc tɔ̈ yï Madiŋ. Akë loi kuɔ̈c wëi raan ëbɛ̈n. Pa yïn, yïn cï thiëëk yic arëët. Ë kë piɛth arëët. Kë piɔ̈n kɔc cieŋ baai ka cie bï la cöl ë tɔ̈c man tɔ̈ ɣɔɔnë. Ku ka cäk looi ɣer Manyuɔ̈ɔ̈n tënë, awär ka ɣɔn gɔl wek thiŋduɔ̈n awel. Yïn ka cï jäl dhëëŋ ë dhëëŋ dïïtë. Akuɔc ba jäl bɛ dhun nɔm ŋö? Yïn Abuɔl. Ɛn ɣɔn thiɛɛk yïn, ɛn Makuei, ɛn ë cï tɔ̈ baai, ɛn ë tɔ̈ lɔŋ Uganda. Equatoria bï ke tään thïn. Yïn kë wäär jäl bï ŋïn run wäär kɔn yïn bɛ̈n ku jäl bï thuk. Guɔ yïn nhiaar guɔ piɛth. Ku jël tɔ̈ yï piɔ̈u akuɔc. Ee kë man kööl kë tɔ̈ yï piɔ̈u akuɔc. Man cïn jäl bɛ̈n, yïn cä jäl määr wɔɔk. Jäl këde piɔ̈ndu jäl nyuɔ̈th wɔ. Jäl nyuɔ̈th wɔ kuany cï tök, tök käŋ ke rɔɔc aguɔ dɔm tënë. Aca guɔ ye tɔŋ, ma yïn ca kuɛn, yïn ca kuɛn kɔ̈u tën. Nin cï yïn kë jam wën, kɔ̈k a jam nyɔk ke rou, kɔc cï lec piɛth. Kë kën ku piŋ wɔ kɔ̈k riääk. Ku ɣɔn aŋic kɔc cïn thok lec, malith ke të cïn thok lec. Ku ɛn, lec töŋ duëër riääk, ka thith riääk. Ku lɔɔr ku löŋ kɔ̈k a jam nït ke luel piäär ke lec ëmën, ye luel buk dɔ̈k nɔ yöŋdu yic. Man ë töŋ ja guɔ dɔm tɔŋ yic. Bara diɛɛr ke ber Mabiöör ke ënë. Yïn ke gɛm wän adɛ, abä wär ayɛ ke kɔ̈k, jam yïn gam kedhie. Ku rinken, le ku piɔ̈ny ke, ku cï wɔ piɔ̈ny ke wɔ kɔ̈k riääk acïn raan tök. Ke yïn ke loi ke kuɔi arou, ɛn yïn ca guɔ lɔ yïn yɔ̈ɔ̈k. Dɔm paandu ka, diäär moc kun ka, mukhulia ye yeni. Min cie yïn tɔ̈ Australia cï pɛth, ku ya ye yïn cï ber bɛ dhuk. Kë ba looi kë, tiŋ dït en ke baai, en ke baai looi arëëny, ku yïn cï tɔŋ acï bï liu taŋ, tɔŋ agäk taŋ. Ku na ba tɔŋ bï cöu nɔm, yïn bï paan abä riɔ̈ɔ̈k ka ba wer. Kë cï luɔi yïn ëmën, ca ɣɔn cï diëŋ kuur yen ke Sapapa ë kën looi ëlë. Baai dɔ̈ŋdu tënë ka buk kuɛɛn yï kɔ̈u, ku yïn dia cän yïn dɛ, yïn dɛ. Raan anyiɛɛi, ŋɔɔth mathi. Ë dɔc yök, ku ke tɔŋ dɔc pɔ̈l. Ku yen ë kɔc muɔɔk piɛth. Na ye tiŋ jam ɛn ë nin piny ke luel de tiŋ. Ku na ye tiŋ jam manyuɔ̈n aca lɛ̈k wɛ̈ɛ̈r rac ëmën thiɔ̈ɔ̈k, ë ka gak. Alueel ëmën thiɔ̈ɔ̈k, ku na le dhöl en bɛ̈n bï, ka rɔt ke guɔ bï dɔl kën yen tiŋden. Ye mony ë maan kënë we diäär. Mony tɔŋ guɔ puɔ̈l ku le miëth bɛ̈ yak maan. Ɛn Makuei, ɛn cie tɔŋ acä dɔc puɔ̈l, aɣɔ wä tik tɔŋ diɛ̈ naŋ pɛ̈i röt bï kï ca pɛ̈th. Yen ee mony piɛth kënë. Na jɔl ku la caath, ca la cïn ya mony piɛth kënë, mony arac, mony tɔŋ mɔ̈ɔ̈r rëët. Aŋuɛ̈n mony tɔŋ dɔc gɔl, ku dɔc puɔ̈l, ku bï miëth acam. Pa raan, ee raan piɛth athiɛɛr. Na ye tiŋ kën adur, kë ke mïckëla ke ya bɛ̈n ku cöök nɔm wɛ̈tden. Pa yïn Abuɔl, ba nyuɔ̈ɔ̈n ka nyic apiɛth yï. Ku kɔc ayök ke cï ke bɛ̈ɛ̈i baai tënë. Ku kɔc kɔ̈k ke ruɔm wuɔɔr. Na lɔ ka thiëëk kuɔn ke yen wala ke tɛɛm. Abɛth man ka ŋɛk ke diäk cök. Ke yïn acie bï rac. Ke këdu kënë. Yïn Manyuɔ̈ɔ̈n. Yïn dhia yïn ɣöö yï thiëëk, ë tëmën yïn thiëëk. Ku raan ë diäär juëc, ë amuk ë puɔ̈l baai. Raan ë diäär juëc, ë miëth ë ye la bɛ̈i, ë miëth thiin bï ŋadï këdu, ŋadï duk. Na cie lɔ̈k cuar yic cök këdu goor, lɔr yic lɔ. Lɔ̈k biɔɔn këden abï lɔ̈k dhiɛl piny ë piny. Pɛl tɔŋ. Yïn cï naŋ mïth, yïn bï naŋ mïth, ka ka cï yen yen mïth ka juëc arëët. Na kuc ke muk, ke ka nuɛn. Ku lon akuma ɣɔ̈th thök. Kɔɔr kaku, yï kaku kɔɔr, ku nyïïr aluɔi kaku rɔt dhääp. Yïn bï naŋ kɔc. Acie muthawa raan bɛ pol kën cï Nhialic yen këdu. Yï kaku muɔɔk apiɛth. Yïn Diŋ Kuur. Yïn ca tuɔɔl arëët wën, yïn ca cɔɔl, yïn ca yöök, ku ca yï piŋ network. Ku ye lueel na ba lɔ ë city, ku la dɔm, ku dhiak. Ku jälkë raan yen naŋ nidham jël adö. Na jël wɔ nïïm ëtɛ̈ɛ̈n mɛnhdiɛn cï thok kënë piŋ baai ëbɛ̈n, ka lat wɔ. Riääk wun meth acie bï jam ya, acie piɔ̈u bï riir ya, cï bï la yen ke wɛ̈ɛ̈r ke luɔɔl lɔ. Ku kënë acɔk kääc tëden kääc en thïn. Yïn Abuɔl, na ye raan cï nhiaar, ke kënë acuk loi. Ku wɔ ye kɔ̈k nyɔk, ku wɔ ye kɔ̈k riääk, wɔ thou raan de, ku acï jak loi. An man bï run kë loi ku kënë mɛɛn yï, ee kën ku looi ku loi wa dhiau mɛnhda. Kë nhiɛɛr yïn ke riääk këkun. Pa yïn, jël nɔm piɔ̈u piny apiɛth. Ka thërë wɛ̈ɛ̈r ye kënë, shukran. Raan lɔŋdï ya, ka kën bɛ̈ny ya. Nhialic kënë week. Ye wɔ bï lɔ̈ŋ lɛ̈ŋku. Yïn cök gam alɛɛc Nhialic pïïr wun Bɛ̈nyda Yecu Kërtho. Yïn cuɛ̈ɛ̈r wäär yïn Bɛ̈ny de dɔ̈ɔ̈r. Yïn ë cuɛ̈ɛ̈r man raan looi ye thiëëc. Yïn man raan tɔ ŋic ke yïn Bɛ̈ny de dɔ̈ɔ̈r. Yen ye kööl yïn Bɛ̈nydït pïïr, ku ye cieŋ athɛɛr. Cï wo bɛ̈n ruääi awundu yic, David, Manyuɔn ku jɔl a Raciel, Abuɔl Bɛ̈ny de dɔ̈ɔ̈r. Keek aya wut ku yïn Nhialic. Wɔ läŋ ba ye keŋ ba thieei Bɛ̈ny de kääc de piɔ̈u. Thieei yïn wun ɣɛɛr, yïn Bɛ̈ny de kääc de piɔ̈u. Bï ya rum, bï ya man awën keek yïn Bɛ̈ny de dɔ̈ɔ̈r. Wɔ läŋ ë Wädan nhial ku piny. Ka kuɔk kedhie bɛ̈n yic pïïr, ka ye tïŋ kënë wɔɔk, ka ye ke luɔi wɔɔk yïn Nhialic. Yen bɛ jɔŋ dït nɛn ke kac röt piɔ̈u, bɛ kën abï thiëëc rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋ de Jik. Amin. Ee ya thiɛɛi Nhialic pïïr. Lok ke tiɔp buk lɔ̈ŋ, buk thaap bï wɔ lɔ̈ŋ lɛ̈ŋku. Yï col ë nyan aɣeer ëbën, ku ye cieŋ athɛɛr wun ë Bɛ̈nyda Yecu Kërtho. Yïn kɛ̈ŋ ku lɛc Bɛ̈ny cï dɔɔr, yïn acï tɔ̈ kën wɔ cie thaar awärɛc. Yïn thiëëc Bɛ̈ny ba wun ba ŋäär, ku bɛ̈ɛ̈i bɛ̈n yiic ba ŋɛɛr, ba kony Bɛ̈ny cï dɔɔr. Ee thɛɛi bï rɔt tïŋ kënë wɔɔk yïn Bɛ̈ny pïïr. De kë bɛ run ke ye köl ajëŋ luui Nhialic de dɔɔr. Ku tɛ̈ɛ̈n ë cin Bɛ̈ny pïïr ba wɔ boom. Anɔŋ kë tuany Bɛ̈ny wɔ läŋ ba wɛ̈ɛ̈i can wɔ yöt yïn. Ë cä lony na makë kërë ke diäk rin cä gät ke cän yiic. Yen thiëëc manda. Ku cä wɔ dɛk piny wɔ thiäŋ në yïn. Wek tɛ̈ɛ̈u ke yïn ë käärdït ë piɔ̈u Nhialic ku de kënde yic. Ya Bɛ̈ny wɔ ya thiëëk ë yom muk. Ya Bɛ̈ny wɔ ya ruɛɛn ë nyuc ya piɔ̈u pian wei. Ya Bɛ̈ny ë nyuc ya jɔt wek ë yom yen dɔɔr. Amen. Wäthɛɛr wadɛ. Amin.